Sawt lo pen kul tung ding hi, Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Topa bawlsa vantung a gam minthang phual lungngaihna in hong kum Topa hong pai ding hun i ngak hi. I thangawkna hih leitung, thangawkna hih leitung paltanna sungah hong phel ding, gam minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, sawt lo pen kul tung ding hi, Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Sawt vei i ngak ciangin hih leitung ah lungkhamna tam hi. Meikai manin mihing lungsim kisia hi. Gam minthanna thu gen inla, la phasa in hansuah ni. La phasa in hansuah ni. Gam minthang hong ding hun hong tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, sawt lo pen kul tung ding hi, Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Topa bawlsa vantung gam hong tun ciang i Topa mu ding, hong pai manin vantung gam i mu ding hi. Halleluiah, a si tawh hong kum i Topa minthang hen. Gam minthang hong ding hun hong tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, sawt lo pen kul tung ding hi, Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Sawt vei ngak ciangin hih leitungah lungkhamna tam hi. Meikai manin mihing lungsim kisia hi. Mihing lungsim kisia hi. Gam minthanna thu gen inla, la phasa in hansuah ni. Inla la phasa in hansuah ni. Gam minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, sawt lo pen kul tung ding hi, Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Topa bawlna vantung gam hong tun ciang i Topa mu ding hi. Hong pai ma-in vantung gam i mu ding hi. Halleluiah, a si tawh hong kum i Topa minthang hen. A si tawh hong kum i Topa minthang hen. Gam minthang hong piak ding hun tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Gam minthang hong piak a hun tung dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, sawt lo pen kul tung ding hi, Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Theme song. Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sa, thu manpha, sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hun amna neihsak dena Semah Pa ni ciang ni ma. ဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြရအောင်။ အထက်ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိတော်မူသော သားသမီးတို့ဖ၊ သားသမီးတို့သည် ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ဥပုသ်တော်နေ့ကို ပြန်လည်၍ ကြိုဆိုနိုင်သောအခွင့်ကို ရရှိသောကြောင့် ကိုယ်တော်ရှင်ကို အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါ၏။ အိုအဖ၊ ရှေးဦးစွာ သားသမီးတို့ပါလာသော ပြစ်နာစာများအားလုံး ဖြေလွှတ်ဖြေရှင်းပေးသနားတော်မူပါ။ သင်ပြင်သာမကဘဲ ဤယနေ့အစီအစဉ်များအားလုံးကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင် အစမှအလယ်အဆုံးထိတိုင်အောင် လမ်းပြပို့ဆောင်ပေးသနားတော်မူပါမည်အကြောင်း တစ်ပါးတည်းသော သားတော်သခင်ခရစ်တော် မဟာနာမ၌ ရိုသေလျင်မြတ်စွာဖြင့် ဆုတောင်းဆက်ကပ်နိုင်ကြပါ၏အဖ။ Vekpi tungah Happy Sabbath ci-in hong nusiat masa ing. Kal khat sung tawntung i sepna i bawlnate ah Pasian in gualzawhnate hong pia-in, tuni a nipi ni siangtho cidam ludam taka hong zang kiksak thei lungdam ko lailai hang. A masa in ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Rom a lian 5 a neu 5. I simkhiat Pasian kammal i tankim ciatin Pasian in thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah Mission News genna hong nei ding Pa John Pa, Pa Khai No a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni gamdang tangthu ding pen, a thulu pen, Sabbath ni nasep loh phamawh cih thulu hi. Hih Malaysia tawh kituaksa peuhmah. A gen pen Digo. Digo pen zawng lua ahih manin a gam vuah a tathihpa in Sabbath ni nasep loh phamawh cih a nunung pen vauna, warning pia ta hi ci. Tua ma warning a piak ma kha thum lai-a aman Digote, Digo in aman zi nei sawnsawn lai. Zi nei in innsap nading sum nei lo, zawng lua ahih ciang vua innsap nading zong nei lo a gam vuah. Tua bek tham lo, haksatna tampi tak kawmkalah aman a zi neih tawh a sum neih teng tampi tak bei khin ta. Tua bek tham lo ah innsap nading muh zawh a om lo. Tua le kamphatna tawh a nite khat i kiangah innsap ngen lo a om. Tua ciangah aman nasep kisin. Ama ngaihsutna taktak hileh pen amah le amah business khat bawl nuam. Ahi hang tua ding sum bangmah nei lo. Pasian kiangah, Topa aw, hih bang business ka neih theih nangin, kei le kei a business hoih khat ka neih theih nadingin nangman hong huh in, lampi khat hong honsak in, kei a dingin ma khat hong gelsak in, ci-in aman nisimin thu ngen den hi ci. Tua le khatvei nasep zong dinga pai. Nasep zong hi mah taleh Sabbath ni, Friday ni nitum pana Sabbath ni nitum dong nasep ngah nang pen a baih hi lo. Amau kiangah baih dek lo. Ni khat ni ama kamphatna ci ding hi hiam, phone set khat ngah. Tua phone pana dat, gas dat huih uih dat zuakna sai khat ah tuate khat in hopih in huan cing ding, Security ding lo dia. Security ding khat kisam ung ci. Aman zong Sabbath ni off thei ding ka hiam, Sabbath ni hun ka ngah thei ding hiam ci a dong pah. Gas neipa in, gas ai neipa in ngah thei mah ding hi teh, Sabbath ni off thei mah ding hi teh ci. Tua cianga aman hong sem thei ning ei tua i leh ci, sem. A sep khit a sawt lo a, gas hai neipa leuleu in Sabbath ni na sep loh phamawh ding, na sem kicing lo khawng hi lo dia. Sabbath ni na sep loh phamawh ding hi ci. Tua leh Digo in bang ci dawn hiam ci leh, ken Sabbath ni sem thei kei ning, tua ahih leh na kiangah na sai-ah ka sep theih nang lampi om nawn kei ei, nang kiangah hong sem thei nawn kei ning ei ci-in aman khensat ta hi. Tua laitakin hih Brazil gam lamah Caleb Pasian nasepna cih, Caleb min tawh Pasian nasepna khat, kipawlna khat, Digote pawlpi khat in phuan in, tua pana aman zong tua tak tengah sem ning in ah, hanciam takin kipumpiak ngiat ning ci-a ngaihsun. Pasian kiangah kipumpiak hi leng Pasian in zong kei a dingin lampi khat hong honsak ding hi. Sum ahih leh zong mu zaw mah ning. Mundangah Pasian Sabbath ni, Pasian ni siangtho ni tang lo a, hun ka zat sangin Pasian kiangah kipumpiak leng hun ngah zaw ding hing, sum zong ngah zaw ning, ka mailam ding hi zaw inteh, ci-in aman khensat hi. Tua panin aman Caleb Pasian nasepna hong semin, Caleb Pasian nasepna a zawh khit ciang aman Brazil sum 700 bek nei lai. US dollar ahih leh 135 bek. Tua tawh aman amah le amah sai hong, business hong phuanin, sai cake bawlna khat hong phuanin, tu-in ahih leh Digo in sai lianpi, Brazil gam a sai golpi khat nei in ah, cake sai golpi khat nei in ah, tua ama sai pana a sum muhte tawh amah in, ama pualin, amah le amah a pawlpi khat huh hi ci. Ei zong i nasepna ah citak taka i sep leh, Pasian in ei a dingin lampi khat thupha hong pia kik veve ding hi ci. I vekin phawk kim ciat ni, na vek tung vua lungdam ci. Tu quarter Sabbath 13na pen Brazil gama biakinn lam nading, biakinn pawlkhat lam na, biakinn thak li lam nadingin kizang ding hi ci. September kha 22 ni Sabbath sumpi, Sabbath school sumpi a tam theithei nong piak nadingun hong ngen lai ing ci, lungdam. Kician taka Mission News hong gen Pa Khaino tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah lapawl lam a pai in, lapawl sakna nei dingin ah Sia Thang Kekte innkuan. Tua sungin ah sumpi hong donsak dingin ah Pianpi le Sangbawi, sumpi amna hong neihsak dingin ah Sia Ma Cing Boih. Tuni ko Setapak pawl bel Happy Sabbath vet lo e maw? Biakinn kong tun ciang siapan nuisa nong na no siat seisai kei ina nui lo phamawh kik e. Ina, kisehna bang ina i thei man ina Topa tungah lungdam ko hang e. Siktui luana ka om lai pan ka tungah hoi Topa na hi. Bangmah thei lo guangtang lel in ka hong pia a. lo, sut seng hi lo, Topa hoih dan. A kang ngei lo tuinak bangin a hoihna in hong zui zel hi. Ka tungah hoih Topa ahi, ka phat zel ding. Ka pah ciangin hatna hong pia, lamto ah khawl nading tulim. Khua ul kai-a ka om hun ciang huihpi siangtho. Lamet bei-a ka om hun ciang lametna thak a hong guan zel. Hong nusia lo, hong taisan lo, Topa ahi. Ka tungah hoih Topa ahi, ka phat zel ding ka dam sungin. Ken seng hi lo, sut seng hi lo, Topa hoihna. A kang ngei lo tuinak bangin a hoihna in hong zui zel ding. Ka tungah hoih Topa ahi, ka phat zel ding. Ka nget vanga nei ding hi leng, ka neih zawh ding bangmah om kei. Hi zong aman a hun hunin a hong pia zel. Ka kalsuante a hong veng a, hoihna bukim tawh hong zui-in, bangkim a hoihnate vanga ka tan hi zaw. Ka tungah hoih Topa ahi, ka phat zel ding ka dam sungin. Ken seng hi lo, sut seng hi lo, Topa hoihna. A kang ngei lo tuinak bangin a hoihna in hong zui zel ding. Ka tungah hoih Topa ahi, ka phat zel ding. Ka tungah hoih Topa ahi, ka phat zel ding. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sumpi apna nei ni. Ina le hehpihna tawh ka nuntakna hong kem Topa Pasian, nangma hoihna hangin ah Topa tuni in ah hih bangin ah ka muh ngei nai loh Sabbath ni hun phate, hun hoih hun phate Topa nuamtakin ah ko unau tengin ah Topa hong zangsak theih na hih manin nakpitakin ah masa in ah lungdamna hong ko ung. Topa aw, hih hun sungah nangma lamah a kizang ding sumpite, Topa nangma in hong piaksa thuphate lak panin ah ka phal zah ciat uh hong khenkhia in tu-in na mainuai ah hong lui ung. Thupha hong piaksak in, a kizatna, a kizeknate ah nangma i deihna bangin a kizat, a kizek theih nading le Topa muibun sumpi a suah theih nading zong thupha hong piaksak in, a kicinna, a kikepnate ah zong lauhuaina namcinte hong kipelhsak in, patau kang mei guta buluhte tawh zong kipelhsak ta in, hih sumpite mahmah zong Topa mailam hun a sangin tamzaw semsem kong khiat zawh nadingun pawlpi mite zong sepna bawlnate ah mazanna, dopainate, lawhcinnate hong ngahsak inla Topa, nangma i thuphate a tamzaw semsem in ah nangma kiangah hong pia zo dingin nangma mimal kim thupha nong piaksak a, hih sumpite nangma in nong kepsak a, nong ompih nading utin Topa Jesu min suangin na khut muanhuai sungah sumpite le ka lungsim, ka hun, ka vai khempeuh hong ap ung, san kong biak uh Topa Pasian aw. A kisehsa mah bangin a kihuah tak le a lamal hoih tak tawh Pasian min phatna hong nei Pa Thang Kek Hek te innkuan tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah a ban lamah pai hi in ah, lesson hong makaih ding in ah Sia Khup Pi, sia siamahte pen naupangte tawh. Happy Sabbath. Gamdang tangthu zakte zong thupi in ah zong hehpihhuai maw. Hang Malaysia om ta zong at leng bang tua sang hehpihhuai zaw khong om kha thei. Ka ngaihsut khak mawkmawk kong gen pak hi in ah. Tuni lesson sagihna i sin ma in ah, na khat khawng kipiak ciangin pen, ei lam khawng mate, tui khawng kisuah ciang, zu khawng kisuah ciang ci ni, zu ci cianga niangtui e. Tuate khawng kisuah cianga la ding in ah i nek ngai am le pia thei. La loin tua na piaksak o i cih le pen ei nek, ei piak hi lo mate, i nek ngai mana i piak hi lo in ah. Sang ding in pia ding ci dan, tua dan hi. Tuni pen lesson hong makaih ding in ah Siapa i sap ma in ah thungetna nei ni maw, lesson a ding thungetna tomno khat nei ni. Vansang pen am kong biak uh Topa Pasian, Topa tuni na Sabbath ni siangtho ni in ah nangma thute kote nuntakpih thei dingin sin ding hi ung. Hih thute in Topa nangma gam kong lametnate uh a bei theih loh nadingin kote nuntakna na Kha Siangtho in hong hilh inla, na deihna bangin hong telsiamsak inla, zuihzawhna thate hong guan in, ka hun uh hun manpha hong suaksak in, hong makaih ding Siapa zong hong ompih in. Topa Jesu min suangin kong ngen hi Topa aw. Amen. Tu-in ah tuni lesson hong makaih ding Siapa sam ni in ah, hi hoihtakin ah lesson i cih pen thu pen en thu i gen ciangin ah i ciapteh pen khat in thu hong gen ziau le i ciapteh pen 50, 50% khawng ci ni a gentehna maw. 50% khawng om in en zong va mu ding, va sim lehang 70% bang hi ai ve. I ciapteh theihna. Tuate ei zong i gamtatnate va sin pia experience ci ni maw. Bang ci a, ei zong va tuak kha in ah a tui a cong tawh va hi kha lehang tua pen 99 bang kimangngilh thei nawn lo ai ve. Tua ahih ciangin ah ka cihnopna en khat in hong gengen in ah i sin i zak i ngaih sangin ah ei zong lai sim dingin ah va hi ding. Tua bek hi lo dingin ei nuntakpih i theihsa te zong gen khawm dingin kikum khawm lehang hih pen 100% bang kiciamteh thei, kimangngilh lo ahih manin thupi sa ing maw. Tua hi in ah Siapa a sam hi ni. Hih a tunga ding dah ni mate guai, a tunga din ciang thugen tawh kibang lua. Nuamsa keng ken. Ke, cidam takin ah lesson hun zangsak thei biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko masa hang. Hiah, a nunga pawl, hehpihna tawh amah nong paisak uh dia guai. Hiah Sia Khup Pi te nung ciang a maw, ua a nung lam pawl. A nunga penpente maw. Hih lam pawl zong themcik kinaih suksak uh naw guai. Ua a nunga teng maw hiang pai suksak vo. A mai mun hoih tengin a awngsak in ei, a nung mun sia teng a tu cih bang mate. Lesson hun bek maw, naupangte din ciang na on kik leu cin. Tua ciang hih. Hiah laidal hawm ning in maw, hih pen papite a ding hi lo maw, papite bel amau lesson thei lel ci ni na hiah, nupite le khangnote maw, tua hih laidal kong hawmna sunga dotnate le Lai Siangtho munte na simsak un cih maw. Tua na etkholhsak un leu cin ut ing ei tua. Nen khawm un aw. Ina den ciang kikum ngeingai ding, kikum khawm ngeingai ni maw. Tua i lesson hun pen. Lesson bangzahna le guai? Lesson sagihna mate, a thulu pen suksiat theih loh lametna, ahih kei leh a kisia thei lo lametna maw. Lai Siangtho mun dena chairman nu simna khat vei sim kik ning maw. Rom a lian 5 a neu 5. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Lai Siangtho simna tungtawn a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ina ke, tua le hih i thulu themcik khat kikumsuk pak leng mate hih tukal, tua i thulupi bel haksat hun sungah Khazih tawh, Khazih tawh mate, ci hi na, tua sungah i thulu tukal sung i thulu dingin ah suksiat theih loh lamet zia ci mate hih suksiat theih loh lamet zia tawh kisai ina mate. Kikumsuk pah ziahziah ni na. Tua le guai ken dotna khat dong seisai ning maw. Hih lesson ah pen suksiat theih loh lametna ci ci leng. Tua le suksiat theih lametna om ai dia? A kisia thei lametna om ai dia cih khat kikum pah zangzang dih ni. Gen nop om dia? Suksiat theih lametna om kha ngei ve ci hi a khat in. Hih ci kikum mawk le hang dingto nawn se dan ding ina. Pawl dangte bangin ah, gamtatna om lo upna bek kisam cih dante pawl e. Tua dan ning a kipan e. Ina, upna paikhialhna i ci mawk diam, ina, ei san dan ah tawh kizui in maw. Amah bel hong sang thei siam kei phial zong ina. Tua ci a suksiat thei lametna ci tak ciang a, ei upna bang hong susia thei, tua banga gamtatna kisam lo upna bek cih dante pawl khawng pen ei a dinga, gamtatna om kei mawk leh, i upna ina a mawk nai ding hi, upna ina si hi ding hi cih dante pawl khawng en len thei takte maw. Suksiat theih lametna pen om ding hi cih ken tua te singpang nuam ing ei. Ke a dang hi i thulu tawh kisai gen ben om lai dia, gen nuam. Ke, tua i thulu tawh kisai man maw guai? Sia nang na gen nuam. Kon gen nuam lai. Kikum ziahziah ni maw, khangno pawl. Suksiat theih loh lametna i cih bel, suksiat theih lametna zong om in, suksiat theih loh lametna zong om ahih cianga, suksiat theih loh lametna hong kilang hi na. I lametna i cih ciangin ah, en na khat ngah ding cih lam en napi hangin ah, mi khat gentehna ci ni, nasep i laih cianga ei khasum ngah ding cih lametna tawh nasep laih in a hoih zaw ngah ding cin. Ahi zongin khat in ah, tua na laih uh hangin no pau siam lo tua ci, tua ci, na sai khong uh hong dawng leh nang, note pawl hong hawlkhia ding, no pau thei lo hi teh, tua ci, ci khong hong ci leh tua in pen i lametna khempeuh hong susia in nasep kikhawl lawh zo hi maw. Tua dana haksatna i tuah cianga, tua haksatna in ah lametna pen hong beisak thei. A hanga hih taka lametna, suksiat theih loh lametna pen haksa ta lehang i lametna khahsuah lo a, Pasian hong ompihna i telna, tua dan ci ni mate, gen lehang lang tam e. A dang e a gen beh nuam. Hello, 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 hello. A dang e a gen beh nuam i om lai dia khangno pawl e. I lesson in ah hong sinsak nop suksiat theih loh lametna cih ciangin ah kei muhzia, kei ngaihsut khakzia ahih leh, haksatna sungah ei bek hong kalsuansak lo in ah Jesu in ah eite hong ompih den. bangzah takin haksa mah leh lametna khat hong pia tawntung hi cih hong sinsak nuam hi. Kei muhna tua ciang ci ni. A dang a gen beh nuam i om lai dia? Kam nga a kitel ziau sa ing. Bangci hiam cih leh Pasian in eite tungah hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin hih lametna in eite a hong lungkiasak ngei lo hi, hi ci. Roma lian 5 neu 5 maw. Tua itna lametna kiptak i neih leh, tua thupi pen itna lametna kiptak i neih dih, tua hileh kisia ngei lo mete, suksiat theih loh lametna cih pen tua hi. Hih tengah mate, inah Pasian in eite tungah hong piak a Kha Siangtho tawh ci mate, a Kha Siangtho, Pasian i Kha Siangtho tawh inah eite sungah ama itna hong guang ahih maninah hih i lametna mate, i Lai Siangtho mun inah hong telsak mahmah ci ni maw. Kei tua le Sunday ni a pai pak ni maw, Sunday ni a pai lehang limgolpi ci leh, limgolpi cih thulu sungah en lehang inah Habakuk a lian 2 pen Babylon kisiat ding Pasian kamciamna ahi hi ci. Hebru a lian 10 a neu 37 in Hebru a lian 2 a neu 3na kammal lakik inah Messiah hong pai ding lametna khat hong guan kiau hi ci. Babylon kisiat ding thukip a om mah bangin a lian Babylon, Mangmuhna a lian 18 a neu 2na zong kisiat ding thukip eiten i nei khin uh hi. A sukzaw kan lai Pasian kamciam le a kimkot a gitlohna lianpi kikal tengah Habakuk kipei kei hi ci. Cih theih hang eite pen hotkhiatna tangthu sungah kinungta cih i kithei lel hi. Siatna lianpi in hong kimkot mah taleh Lai Siangtho in suk semsem lai ding hong ci zaw hi. Habakuk in a thuak zawh theihna pen a vekpi-in a kimuhsak nop hang hi zaw hi. Tua hangin a lian 3na thungetna pen mailamah Pasian in a hih ding teng lungdam kohna ahi hi. Ci kei tua le hih Sunday ni tawh kisai mawte, Habakuk i thuakna ci ni maw, Habakuk tawh kisai inah hih limgolpi tawh kisai a gen nuam i om dia? Habakuk a lian 1 a neu 4na sungah en lehang Habakuk pen phun khat a na hi ve mate, tau ci ni maw. Inah tua tawh kisai a gen nuam i om dia, ama i phun zia le ama i kammal zat zia ci ni maw, Pasian tawh ama kikal i kiho zia a gen nuam i om dia, themcik khat ci ni maw. Ale. Khat le khat i tel dan zong kibang lian khol ken cin, hih Sunday ni sinna limgolpi a cih takteh, tua Pasian hong gelsak teng mate, bang hia, hia, PowerPoint golpi khat tawh mate, tua dana i muh theih ding hong deih dan ahi zaw hi. Tua Pasian i gelna teng maw, hinah hih Sunday sinna i et takteh, Israel-te pen sala kipaipih Babylon gamah, tua pen bel nuam het lo ding, hun sem mahmah, a hang Pasian in suk zaw lai dinga ci vete. Tua haksa na sak uh sang haksa zaw lai dinga, na vekpi unah Babylon gamah sala hong kipaipih ding hi, ci ahi ve. In tua ahi hanginah tua tawh khawl lo kiau inah, a tua a limgolpi pen khawl nai lo in, tua Babylon khuapi pen kisusia sip ding hi, ci khat om leuleu maw. En tua khempeuh muhkhol ding hong deih in, Habakuk in tua teng mukhol ahih takteh, aw, lo khempeuh an piang kei in, ganbuk khempeuh hawm mah taleh, Topa Pasian pen Hong honkhia pa hi cin phat veve ning cin, tua ama i upna lametna mate kisiasak lo maw, dingkip veve. Bang hang aman tua teng mu. Tua ahih manin ah suksia semsem ding, suksia semsem ding a, Babylon khuapi zong kisusia ding hi. Tua khitteh Israel-te pen Canaan gamah ciah kik ding hi. Tua mah bangin ah ei zong hih tu laitakin ah mate, nungtum a kum nih kum thum pan khuahun hong suksia semsem, ei lamet bel hong hoih ding a um hi. Ahih hang Laisiangtho dan hi leh pen bel suk semsem ding hi. Tua Babylon khuapi tanglai kisuksiat mah bangin hih leitung hun nunung Babylon khuapi pen Mangmuhna 18 sung mai mate kisusia ding hi. Tua tak ciangin Israel-te kum 70 sung Babylon gam a om khitteh Canaan gam zuan kik ding a cih mah bangin hih leitung pen mailam ah hong suk semsem ding a, Habakuk mah bangin tua bang hi mah ta leh Topa pen phat veve ning, muang veve ning ci a kisusia thei lo lametna nei in ah, tua Babylon khuapi a kisukkhiat khit ciang Jerusalem thak ah mate eite ciah kik thei ding hi hang cih tua dan a tomin gen thei ing ei. Ok, hih Sunday ni tawh kisai a gen beh nuam lai om dia? Khangno lam pan. Nupi lam pan e leh, Nu Man. Ke tua teng kicing lel un te mate, siapa gen teng cin ni maw. Ke tua le Monday ni a paisuk samsam ni na. Tua eite pa in. Tua eite pa in maw. Tua eite pa in. Hi zaw hia? Oh. Tua eite pa in maw. Ke tua le hih Monday sinna sungah en pak le hang maw. Job a lian 42 a neu 5na sim pak ning maw. Tua tengah en ziau le hang, a thun gen ziau ni. Nidang in ah mi gen sawn bekin nang kong thei a, mate tu in ah keima mit mahmah tawh nang kong mu ta hi. Job i genna maw, ke nuai a dotna ah kikup dingte ah en suk pak le hang. Na tel zawh loh thute tu hunin a piang zel hiam ci maw? Na tel zawh loh thute tu hunin a piang zel hiam? Tua bang ahih leh Pasian nasep hi ci-in tua na ngaihsut zawh het loh thupiang sungah kiptakin na om zawh theih nang koi bangin ah lametna hong pia thei ding hiam? A kitel hia guai? Khatvei in sim lai ning maw? Nang tel zawh loh thute tu hunin a piang zel hiam maw? Tu laitak a i tel zawh loh mate thute a piang zel hiam ci ei. Tua bang ahih leh Pasian nasep hi ci-in tua na ngaihsut zawh het loh thupiang sungah kiptakin om zawh theih nang koi bangin lametna hong pia thei ding hiam? Inah Pasian inah mate ama sepzia ding pen mite tungah ci ni maw, mite tungah pulak ngei lo inah, ahi zong inah Pasian pen kua hiam cih mate, a bangci Pasian hiam cih pen lakzel bek hi ci maw. Inah Job laibu pen lungzuan khuangaihna vive tawh kipan hi ci se guai. Nuntakna le zi lo buang mansuah a, a zi in Pasian hamsiat in ci lai hi ci mate, Job a lian 2 a neu 9na ah. A lawmteng in hong, a lawmte hona sung tawntung Pasian in gamdai dide hi ci. Amau kihona sung tawntung maw, Pasian in gamdai dide hi ci. Tua laitakin Job a lian 38na pan Pasian hong kilang a, kei pilna nial dingin nang kua na hiam? Thu a kilangsak na hi bek hi ci maw. Tua khit ciangin Pasian in tawlnga loin dotna 60 tak maw. Inah ke tua le hih tengah Job le hih Job le Pasian kikal ci ni maw. Hih Job laibu pen bangci lungzuanna vive ci se ve maw hih tengah. Inah lungzuanna vive ci leng tua le hih Job i lungzuan zia mate Pasian tawh kiho zia uh, tua Monday ni a i thulu tawh mate tua eite pa cih tawh kisai hih gen be na pom dia guai. Monday ni tawh kisai ci ni maw. Om dia sia. A dai omte a pau om kul zel ve maw. Ai le, hih i thupatna mahmah i lesson a pen in ah tampi huam sa ing maw. Lesson a en le hang, ua kuai a Oswald Chambers ci khat ei a. Tua pa in ah, Pasian aw, bang hih na hiam na cih leh cikmah in hong dawng ngei kenteh ci. Ahi hang Topa aw, nang kua na hiam? Ahihna i dot leh bel hong dawng ding hi, ci ahi ve. Hih Job tangthu etteh Job in a Lai Siangtho sim leng bel, hih a tawpna lam a ki hong tun ma pen, Pasian tawh maitang kimu leng bel ka gen nop nak tam hong lel inteh a ci ahi ve. Kei thuman nak pen kilang mahmah ding hi a ci ahi ve. Sim, i zaksa i simsa hi in mate. Thuman kisa mahmah in, ahi hang Pasian in ama hihna taktak a lakteh maw, ama hihna lak e, a sep lak lo in ah, a hihna lak takteh bel, Job in bang ci ta le tawpna, Topa nidang in ah thei kong kisak mahmah leh mi gen sawn bek a hong thei ka hi zen a, tun bel kei mit tawh hong mu ta ing ei. A tawpna lamah na ci phingphing e maw. A tawp ma bel amah hih a kisa lua e. En hih tengah a thupi a bang hiam cih leh, ei zong haksatna i tuah ciangin ah, Topa in ah bangmah sem lo maw le, ka thungetnate za lo maw le, i cih dotna tawh i kidim laitakin ah Job i etteh ding mate, ama tangthu phawk in ah, Topa nang kua na hiam? Tua ama hihna i dot a leh aman hong gen ding hi mate. Tua pen i Jesu in zong a nungzuite kiang gen, mite in kei kua hong ci uh a le, ci-in mate. Ken bang sem ka hiam cih dong lo sese mate. Tua pen thupi hi. A na lamdang bawlte khong ei leng mate, ken bang teng sem ka le ci pai kawikawi ding a, khua khat khit khua khat ah mate, gen ding ve. Kimawl ukte bang hiah, i khangnote in khong hawh ding a, a inn uk khong uah bang hiah khap khong nam ding a, hihte kua ngah a le ci gen leng pen, dong leng pen un mahmah ding ahi ve. A hangah Jesu in tuate, ken bang sem ka hiam cih a nungzuite dong het lo in ah, kei kua ka le, mite in kua hong ci a le, no e le kua hong ci na hiam, cih mate. Amah hong theihsak nop pen bang sem hiam cih sang in ah, kei kua ka hiam, tua pen kei na pau hi veng aw, a ci. Tua amah i Job tungtawn ah maw, i hong hilh nop cih ni a, Job in zong tua ma thei kisa lo mahmah, pil kisa lo mahmah, thukhen ding khat nei leng bel Pasian tawh zum ah mate thu kibawl nuam ing a ci ci ahi ve. A thukhen ding bek a deih ahi ve. A hang a tawpna, e Topa, nidang ah bang thei nai lo hi mawk ing ei, tun bel kei mit taktak tawh hong mu ta ing ei, ci-in ah Pasian kua cih tel maw, tua teng gen ni le. A dang e, khangno pawl. Hih tengah siapa teng kicing in ah, hih hangah tawmkhat hong gen ning in ah, Job i tangthu i et ciang thupi ka sak mahmah khat maw. En, ei din kibulh pahpah ni in ah, tua hi kei leh ei a dingah pianthak nam thei lo. En, sawm a khat zong khia ing, sumpi zong khia ing, mizawngte zong huh ing, ci din hoih taka Pasian um i kisak mahmah laitaka innkuan sungah haksatna i phutkhak ngei loh, i lamet het loh tampi tak hong om beh sawnsawn hun ciang, tua hun ciangin ah bang lametna in hong nungtasak thei ding hiam? Khat veivei ciang ka gen thei zel hi in ah, khat vei cianga mihau, milian, mipil a om leh hih pen, aw, amah Pasian a biak hang ahi ve, Pasian zahtak mahmah hi ven, kici pahpah thei e maw? Tua cianga haksatna khawng a tuak om leh, aw, amah gamtat gina lo hi ven, a tua ci hi ven, ci-in ei muhna pana en thu khensak pahpah hi ve. A taktaka tua banga gamtat gina lo, a hoih lo, mawhna nei, Tua dan a tuak pahpah dih leh leitungah mi khat zong hing nawn lo ding hi. Maw, tua ahih ciangin ah Job pen dik, ka midik a cih zenzen hanga hih zahta hong thuakna pen Pasian in bang deih hiam ci-a i kan zawk ding, Pasian kua hi a bang deih a, a bangci ding cih i tel zawk ding, tua thupi sa ing ei. I Job tungtawnin maw, ei zong haksatna khawng i tuah ciang, Pasian in bang hong deih ahi diam, Pasian in bang hong lamen hiam, bang lunggulhna, bang lametna kisam ka hiam cih i kisit ding thupi sa ing. Ok, a dang e leh. Job i nuntakna a bulah en leng pen ka midik ci ve maw, midik cihna tua pen, amah kam bulah hileh tam en yasa cihna tua pen bang hiam cih leh righteous and upright. Midik mahmah, pau bang lo ci mai ni maw, tua zah a Pasian muh pen ze-etna hong tuak taktak ciangin ah zong a phunna ciang om. Himah leh Topa in ah haksatna sungah ompih a, thupi ka sak hi. Job i nuntakna bang hiam cih leh Job a lian 29 teng en leng mate, a thuakna om ahi ve, ahi hangah hih ka taksa mahmah tawh Pasian ka mu ding ci kik ahi ve maw. Tua takah pen a kisusia zo lo lametna pen Job sungah om hi ci maw. Tua a thakin ah hong phawksak. Tua khit ciangin ah dena i gen ahi bang hiam cih leh, ama i thuakna le hih a tuamtuamte pen sepna ahi ve maw. Ahi hangin ah tua a tawpna ciangin ah bang hiam cih leh kisikin ah tua a sepna sangin ah i Pasian hihna pen hong tel taktak teh ka kampau teng ka hai lam kiphawk ing. A khatna mate. A nihna, nidangin ah mi gen sawnin ah a taktaka ci leng na lamdang teng ahi zong i thupha teng i simsim lai teng pen, Pasian sepna teng hi maw. Himah leh Pasian i deih pen ama hihna pen i tel a i muan ngam sinsen ding pen Job i nuntakna panin ah kilangsa ing. Job i nuntakna i ngaihsut ciangin ah thu um mi khat tekin ah i phutkhak theih hi a, ahi hang ka kihtak penpen hi mate. Tate 10 nei in ah a tua teng pen a hona si a neih lam teng bei a taksa haksatna himah leh tua in ah eite i etteh ding tampi tak hong kilangsak tua, ka gen nop hi. Ok, a dang om lai dia. Ok, tua Monday ni tawh kisai tel ni mate. Ina hih ke Tuesday ni a paito pak leng hih Tuesday ni a dotna khat, khangnote dong ni maw. Ina Isaiah a lian 41 a neu 13na mate hong sim ning maw a tungah, keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Lau kei in, nangmah kong huh ding hi, nang tungah hong cipa ka hi hi. Ke, tua leh tu kal sung ci ni maw, tu kal sung in ah i nasepna hi zongin ah, i vakna hi zongin ah, i tuahkhak thute hangin ah maw, mi Pasian hoihzia mate, Pasian i hong ompihzia ci ni maw, Pasian hong kilatzia cih tua khangno pawl kikum ni maw, hih lam pawl ci se ni in ah, amau ngai nai kei ni maw. In ah tu kal sung i nuntakzia maw, gentehna bang i khangnote bang tangvalte bang hi leh bawhlung kimawl ci ni maw, tu kha in ah ka khe bangmah ci lo ci ahi zong teci panna ci ni maw, Pasian i hong ompihzia ci ni maw. Tu kal sung i nuntakna maw, tu kal sung i nuntakna sungah Pasian in ah hong ompihzia ci ni maw, Pasian in hong ompihzia tua kam khat kam nih teng. Gen loh theih loh pian hang koih mawk in. Buai kawmkawm in ah, nitak a ding ka gelgel laitak hi in ah, ahi zongin ah, teci pan ding cih pen tu kal sung bang kei tuahkhak thu hi leh, Sunday ni nitak lam in ah, ngap lo cihtak ngap lo in ah, ka naptui pen tolh a cia tolh hi mai. Kham zawh lo hang tolh. Tua kawmkawm mah kikhoikhoi in ah, a zing ciang pen ko i ngimna, ko i gelna bang hi leh, bawhlung suih ding cih ngimna om in ah, la kihel nuam ahi zong ngap kisa lo. Thungen hih kimawlna ah kihel nuam ing cih pulak in tua tawh lum. Zingsang ka thawh tak cianga nidang sang ngap kei zaw mah leng ka lungsim tuate om veve cia kithawi inah a kimawl dinga zong pai lo. Ka lawmte thapia dinga pai. Ahi zonga ka but bel pua. Tua kawmkal leh a phual ka tun ciang lawmten puan hong silhsak. Hong silhsak ciang ka lungsim pen hat tektek, hat tektek inah but bulh. But ka bulh tak cianga Pasian thupha tawh kimawl zo inah lawmte sang bang a kimawl lamah ut zaw leh bung e. Thungetna in pen vang nei inah kei a dinah tua banah Pasian inah kimawlna neu kha hi taleh kei lunggulhna bang inah hong kimawl zosak inah ama hong ompihna hong musak ahih man ama tawh lungdam ing. Okay, a dang nungak lam pan ci ni maw, numei aw zong i zak lo. Na pau zel kei vua le na kam uh namsia ding maw. Okay, okay. Kua tun? Gen a pom nawn lo maw guai, a nunglam pawl le, a nunglam pawl zong pai hi guai. Ke Pasian i hong ompih zia mate tampi tak om ding, a gen ngam lo khawng zong hi ding mate, a zum khawng zong hi thei te, i Pasian in hong kem lo cih hi kei maw. Ina, ei haksatna sungah mate Pasian in a bangci i Lai Siangtho mun hoih ka sak mahmah maw, kei bang tha ka ngah mahmah na hi ei. Pasian in a bangci na khut taklam ka len hi ci mate. Ina, lau kei in, lau nading om lo hi. Haksatna hun sungah zong kong gualzawhpih ding hi ci mate Pasian kammal in a tha hong pia mahmah sa ing. Tua khit ciang ken nupi lam pawl le hih tawh kisai a gen nuam i om dia guai, kam khat kam nih. Om dia. Koi nupi lam pan khat le khat in si le si kam khat beng gen di vo guai. Na nu e. Ke, nupite khat kam khat bekbek mate. Hih tu kal sung na nuntakna sungah ci ni maw, nuntakna sungah Pasian i hoihna i muh zia maw, Pasian Emmanuel, Pasian ahih zia. Kam khat kam nih. Kai, kai, nupite kua? Ding limlim ding. Kam khat kam nih. Sih le sih, ing kici liang ai cia maw. Nong din kei volleyball khasia mahmah ding kai. Okay. Nupite na kiging kal un maw. Happy Sabbath. Nupite aw kisa lo te ken tawmcik teti hong pang ning maw. Kei pen hih dena Monday ni a banga hih Job ah bangmah e maw. Ka nasepna pen sang in Dignity ah pen finance lam ah hong kikoih ahi ve. Ahi hanga finance lam ah hong kikoih inah a sawt lo a pen lemlohna khat hong om e. Lemlohna khat hong om inah ka nasep ka ngah ka khawl cianga Topa kiangah, Topa aw, nang bang sem na hia? Kei tungah bang hang inah hong lamto a hong khesuk zel na hia ci thu ngen kai ve. Nak khasiat mahmah. Tua pen a tawpna cianga bang hiam cileh thu ka ngetnget leh Topa inah aman a hoihzaw bang hiam cileh tun tua munah na om a le pen mite khutnuai na hi a, tun kong koih nading pen mite uk ding na hi cinah Topa inah mi a tam lolo, mi a uk ding maw, supervisor dinginah mun khatah tulaitakin a training inah hong koih inah Topa a minthang ta hen, ama a vanglian minthang ta hen. Ama gah Topa i nasepna i tel zawh loh ciangin Topa nang bang hih na hiam i cih sangah Topa bang deih na hiam i cih ding thupi sa zaw ing. Lungdam ing. Amen. Amen. Halleluiah. Thupi mahmah ei guai. A dang e le nupi pawl den kei. Dena bel sih le sih a ci hi ven, ken bel dam le dam ci ning maw. Ka dam man inah lungdamna thu a ko nuam hi zaw ing. Inah ahi hang lung pei khat ciang inah kei ahi zong i vekin ahi zong Haksatna tuak phot ing in ah, tu khit cianga haksatna tungah Topa nong ompih leh lungdam ko ing bek dana kingaihsun kha maw. Kei pen haksat luatna ka tuak lohna mate Pasian hong kepna tukal tawntung, i natna pen, nat pen tam mahmah e maw, ko vengah zong, ahi zongin ah naupangte ahi zong sang khawngah zong a kah zo lo, a khuhkhuh cih dan khawng tamin ahi hangin ah kei zong mate, kei le ka innkuan sungah Topan damna hong pia ahih man ka lungdam in ah, tua ciangin ah Topa ompihna pen, nitak tulai pen Pasian thupha tawh, ihmut khawng limin zingsang khawng pen thawh ding pen hamsa kisa maw, a kuamah tek kei bang bel nai 8 zong, nai 8 a ka thawh zong tho baih kisa mahmah lai in ah, ka cih ciang Pasian thupha tawh ihmut lim maw, Pasian hong ompihna hi in ah, lungdam ko ing pen Pasian tungah nisimin ah ba maw, in ah ahi hangin ah ken bel, mihing hihna tawh vei khat ciang mite zakin ah ka koh loh hangin ah, Pasian tungah mate ko den ka hih manin ah, i koh ciangin ah i koh zong om om in ah ahi hang a tua paulap sese cih dan hi tuan lo in ah mate Topa ompihna pen nakpi takin ah, kei tung ahi zongin ah kei le kei innkuan a dingin ah Topa hoih ahih manin ah tuni in ah zong cidam takin ah, ama ni siangtho nite hong zangsak in ah a biakinn hong tungsak ahih manin ah Topa tungah lungdam ing. Hun hong pia sanggampa tua zah nakpi takin lungdam ei. Amen. Hong sau kik zen ei, a dang e. I nuih ding cihna hi maw. A dang e, nupi pawl om lai dia. Ok, ei pawl bel ding pakpak lo, ding pakpak lang sau te maw. Ina, lungdam hang ei, tua, hih, tua Tuesday ni sungah mate, i pa hong ompihna tawh kisai mate, a gen khempeuh, Topa hoihna vive mate, a gen lote zong, i tengah a ding lote zong, tampi tak, ei gen ding tampi tak om ding maw. Ina, tua bang hun i tuah ciangin ah mate, haksat hun sungah, tua banga haksat hun sung i tuah ciangin ah, Pasian in ah hong nusia hi tuan lo hi. Mate, Israel mite zong sal a tan hun sung uh, Pasian in a nusia le a taisan hi peuhmah lo maw. Ina, tua pen i tel ding. Ke, papi lam pan ci ni maw, siate lam pan ahi zongin ah hih tawh kisai, Tuesday ni tawh kisai, ken beh nop om dia, hilhcian nop ahi zongin ah maw. Pasian ompihna, i Pa ompihna i cih pen Emmanuel Pasian, eite tawh omkhawm Pasian hi na. Pasian ompihna le Pasian geelna pen hih leitunga nopsaknate hi lo. Topa Jesu si dinga Pasian aw, bang dingin hong taisan na hiam a cih laitakin zong Pasian in taisan het lo, tua laitakin Pasian in ompih hi ci. Pasian ompihna i cih pen nopsakna, hih leitung nopsaknate hi lo. Haksat mahmah laitakin zong hong ompih tua. Hi na, Jews mite sal a mat laitakin zong Pasian taisan hi het lo. Pasian in ompihna, lametna, a tawpna, a lametnate uh phungvuh kik ci ni maw, tua hi. I haksat hunte Pasian in hong taisan i cih khak lo ding hi. Gen lai ni maw. I Pa hong ompihna ci hi na, hih tawh kisai na i lesson in hong hilh nop leuleu ah, Israel-te sal matin mi gamah a pai laitakin Pasian a gamla om mahmah tawh kibang hi. Amaute tawh omkhawm lo tawh kibang sa uh. Ei zong tua bang mah maw. I thu ngenngen napi hangin ah i cina veve, pawlkhatte bang kiman veve ci bang mate. Tua tak ciangin ah Pasian koi a om na hia, a gamla tawh kibang hi. A taktakin ah ci ei ve. A taktakin ah Pasian a gamla om hi peuhmah loin, ahi hang en i ngaihsut ciangah Pasian in amah vantung om in, amah vangliatna lian mahmah i cianga, i haksat ciang mate, thakhat a manlang taka mate, super power tawh hong tung in ah, i tuk laitaka hong phawng lian dana en lamen e maw. Ahi hangah tua hi peuhmah loin Pasian pen in ah na khut taklam uh len den ing a ci ei ve. A gamla pan hong khawn, hong huh man lua hi cih sanga na khut taklam uh a tawntungin len ing. Tua Israel-te sila a, a kisalmat a pai laitaka Pasian gamla mahmah tawh kibang a sak laitaka zong a khut len veve hi. Ei zong haksa i sak mahmah laitakin, na i sak mahmah laitakin, i lawm it pente in ah hong natsak mahmah laitakin Pasian hong taisan hi peuhmah lo a, i khut taklam hong len veve hi, hong ompih den hi. Tua i phawk a leh tua in ah a kisia thei lo lametna hong guan ding hi cih tua teng gen ni le. A dang e gen beh na pom a dia. A dang om lai dia, a nunglam pawl e kikum ziahziah ni maw guai. Hello, hello. Kei thuakna dan, dena nupite, a khangnote teci panna dan in ah, Pasian ngimna bang om hi ding hiam cih pen, a nungte ka telna khat, Malaysia ka pai cil lai lam in ah, ka pai cil, ka pai tung in ah, Pasian ngimna khat om hi ding hiam, tua thei lo e, ahi zongin ah Pasian in ka thongkiatna kum khat meng thiana pan a kha giat sung thongtang in ah, aw hih bang tawh kei pen thong sung khawng cina in si thei ve ning e ci dan khawng ngaihsun kha e. Tua leh ka mang ah, hawlpi sung khat ah mang khat, tua thong inn sungte ah ka mang khat om in ah, tua sungah pen khuamialpi hawl sung khat ah thong inn sung mah suak lo dia, a hiang khuamialpi sung khat suak ziau. Tua lai mun ah ka lawmte tawh kua lawm teng hi ding hiam thei lo e, thongkiatpi teng tawh hi inteh. Tua leh bawlung kimawl in ah, khuamialpi sung bawlung kimawl ding si pongmawng. Tua leh ka sanggamte khat in ah meipi vak in ah, tua bang tawh mang mat e. Tua leh ka lawmte, ka thongkiatpi ka lawmte mang khiasak ai kawi. In ah ka thongkiatpi kei tawh guk teng, ei Zomi guk teng in ah cidam ladam takin ah natna satna dang bei nawn lo in ah pusuak khia thei ci ni. A mengchiana teng. Ci nuam in ah, tua teng khempeuh tua man gualzawh in ah hun a tamzaw tun zang thei ka hih manin ah, tua teci pang thei ding in ah, Pasian hong piakna teci pang thei ding in ah ken tua hong pulak nuam ing, lungdam. Ok, nungakte lam pan teci panna guai om dia? Ok, nungakte lam pan zong ngai ni maw? Kam khat kam nih. Themvei nak pak vui kikum lai uh ei. Pasian hoihzia mate, tu kal sung i nuntakna sungah ci pak ni maw? Beimang ahi a guai. Beimang dan hi lai kilawm i hun pai zatzat mate. Kei tua leh Wednesday ni-ah lutsuak ni maw, paisuak ni maw. I Pa ngimnate. Man mah mate, i Pa ngimnate maw. Ina ke. Tua leh hih sungah thu thum hong pia hi ve maw. Hih sungah thu thum. En pak lehang a thu masa ah, Jeremiah lian 29 neu 1 pan 10na sungah mate. Tua tengah en pak lehang bang lametna mah leh guai, Israel mite Babylon kum 70 khit ciangin ah Topan honkhia ding cih lametna pia mate. Tua tomin a gen zal pak ning maw. Ina tua sungah ci nei thu thum hong genna sungah a khatna ah tua thupiangte in ama thu thu in piang a, theihkholh loh thupiang peuh hi lo ahih manin Pasian in a mite bei dong lo ding ci hi. Pasian tektek mah in, keimah in Jerusalem pan Babylon ah salmatin kong paipih hi, ci maw. Jeremiah a lian 29 neu 4na ah, siatna in amaute kimkot ah om mah leh Judah in Pasian khutkuak nusia ngei lo hi, ci maw. Tua thu khatna. Tua khit ciangin a nihna ah, a mite haksat hun sung nangawnin aman na sem thei veve ahih manin lungkiasak nuam lo hi, ci maw. Khatvei sim lai ning maw guai tua. A mite haksat hun sung nangawnin aman na sem thei veve ahih manin lungkiasak nuam lo hi. Salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi, ci maw. Jeremiah a lian 29 neu 7na ah. A thumna ah, Pasian in a saltan hun beina omsak ding ahih manin amaute lung a kiat loh nadingin Pasian Topa in hih bang ci hi: Babylon ah kum 70 sung na om khit uh ciangin note kong kankik ding a, kong thuciamsa hong tangtungsakin hih munah kong lakik ding hi. Jeremiah lian 29 a neu 10na ah. Ke. Hih tengah a nuai-a dotna pai ni maw? Tu laitakin ah bangzah haksat thuak mah lecin hih kamciamte koi bangin ah na zang thei ding hiam, ci ei guai. Kei hih tengah kong dot nop khat ci ni maw, i lesson ahi, hih lai, i lesson sungah kammal khat kong dot nop khat. Guai, tua le hih tengah i kikup dingin ah, hih tengah haksat hun ci maw, Pasian in ah haksat hun sungah kong ompih ding hi ci ei ve. Mate, haksat hun sungah kong ompih ding hi ci. Tua le guai, hih i haksatnate ci ni maw, gentehna bang i beidotna hi zongin ah mate, damlohna, tua khit ciangin ah nasep senpi lohna, tuamtuamte ci ni maw. Tuate zong tampi tak om ding ci ni maw. Ke tuate pen i haksatna ci ni maw, tompakin ah. Ke tuate lo a dang Pasian in ah deih lo hi, mate, Pasian i deih lohna i sepna tungtawn ah haksatna ci ni maw. Tua i thuakna, tua bang haksat, Pasian i deih loh haksatna ci ni maw, tua bang a om thei dia? I telna tel pha lo hi, i om dan hiuhiu khat. Haksatna ci ni maw, haksatna pen tu laitak ei bang Malaysia bang nasem maw, nasep senpi lo, Saturday, Sabbath ni off day senpi lo, pawlkhatte, tua khit ciangin ah pawlkhatte ciangin ah damlohna, ahi zong pawlkhatte thongkiatna, pawlkhatte, bangci ding maw, mate, a tuamtuam ci ni maw, tua bang haksatna kinei tek ci ni maw, tua bang haksatna om thei tek. Ina, ahi zongin ah, i ei Seven Day te diakdiak bang ci ni maw, Seven Day te diakdiak bang ci them thuk lut pak le hang. Ina, hih Pasian in deih lohna sungah ci ni maw, haksatna, tua bang haksatna gentheihna om thei diam? Sia Thang Khek muang ing tua. Tua haksatna i cih pen i nasep senpi lo i zong maw, tua haksatna ci ni maw, a huam kim ah. Tua khit tua, Pasian i bang ci dot ding a, senpi ci dia guai. Tun ei bang gentehna bang Seven Day te bang hi leng pen i voksa khong ne lo cih khong maw. Ina, gentehna bang voksa ne teitei ina dam lo ina tua haksatna zato khong tun thei, cimawh thei ci dan maw. Tua bangte a om thei diam? Ahi zongin a maw, om thei ding maw? Tua le, tuate ina themci khat mipi tel ding nong gen beh thei lai dia? Haksatna tua Pasian i deih lohna sungah na cih pen, ina ka tel loh, tun bel tel ta ing. Bang hang hiam cih leh Pasian i deih loh cih pen Sabbath palsat khong ahi ve maw. Tua Sabbath palsatna khong, voksa nekna khong hi ina. Tua Pasian i deih loh, mete, tua sungah na cih pen tun tel ta ing ina. Pasian i deih loh cih pen en tel gige ina, ahi hang ina, tel pipi a sem kha veve maw. Sem kha veve cihte pawl pen Pasian i maisak zawh loh mawhna hi ina. Hebrew sungah bang ci hiam cih leh, thuman thutak i tel khit ciangin mawhna i bawl teitei lai leh, mawh nei mite a kangtum ding meikuangpi lo buang thukhenna dang om lo hi ci ahih cianga maw. Tua hi ina Sabbath khawng en Pasian a hi cin Pasian in hong thupiak Sabbath ni na tawlnga un ciang thupiak pen tel pipi a i palsat teitei. Mete, tutak ciangin a voksa khawng en limsa mahmah hi ve. Ahi hangin a Pasian i itna tawh en ne lo. Hi ina a duh lo hi lo maw. Pasian i itna tawh ne lo. Pawlkhat ten bel cidamna tawh kisai a a ngawl om ina. Tua ten bel cidamna tawh kisai a a ngawl hi ina Pasian maipha mu tuan lo ding maw. Tua hi ina itna a kisam hi in tua itna tawh Sabbath khawng zong itna mah i neih kei a leh, sum in hong tua a leh pen bel Sabbath khawng a kipalsat ngam lel hi ina maw. Tua hi ina, sum kizosak lo in ah tua Pasian deih loh haksatna sungah Pasian deihna lam kizosak leng tua thupi sa ing ei. Ok, lungdam ei leh. Tu kal sung mate, i lesson a tamzaw pen mate, haksat hun sungah lametna, lametna ci ni maw, Pasian in ah lametna hong pia hi. Bangbang haksa mah ta leh mate, buaina om mah ta se leh, Pasian in i taklam khut len in ah, amah tawh omkhawm den hi, cih. Tu kal sung a tom in ah maw, kei a dang i thukhupna ding a ci ni maw, gen nop om lai dia. Naupangte zong pai ta in ah, tu kal sung i lesson tawh kisai maw. Thukhupna ci ni maw, thukhupna. Om de sia. Tua bang a mi hong zong na hi leh. Kei zong thukhupna lian ding bel hi thei keng, Topa hong kepna tawh lametna nei in ah, teci kong pan theihna. Zan tak a kan nek pen tuak lo in ah, tua pen ei pawlpi i nek le dawn kidam theihna ding in ah, cidamna ding in ah laihsa ding cih pen. Ken zan tak na laihsa kha lo an tam nek lua maw, kei leh kan nek, kan bawl uh pen a khing le a sa gawm kha vaten tua ka nekna hang hi ding maw hi lo. Tua le tu zan sung pen ka sung kigawi za gawp in ah, ka cih nang thei lo huih teng kizial mang ai dek ciang a, aisan ne zel, ne zel pong e, aisan vui. Tengteng tawh thu ngen kawm ka hi a le tuni cidam dam takin ah Topa in thuak haksa pipi mah. Tuzan ka thungen le Topa in dawng ahi manin tu note lakah teci pang thei dingin ah, hih bang kong din thei pen tu le tu a teci pang thei pah ka hi manin Topa min ka phat a. Note teci pang thei pah suak ning lungdam ei. Amen. Ke nakpi takin lungdam ei mate, tuna ei hun nunung a nungta mate, Pasian tate a dingin ah mate, haksatna pen a thuak i mai ngat ding, i mai a om mate, i mai a om ahih manin ah, tu laitaka i thuakna, tua i gente mate pen, tu laitaka Pasian hong kepzia teci panna i zon ah, tu laitaka i phutkhak le, hih Habakukte, Jobte i nuntakna tungtawn a i sin ci ni maw, tua i mai ngat pen mate, i Pasian in ah a mite mate, haksat hunna taktak ci ni maw, tua tung hun tak ciangin ah lametna mate, a sia thei lo lametna nei in ah, Pasian um tinten a mate, puk het lo, hoih het lo a, a om zo dingin ah, Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Hun khempeuh chairman ten tungah piak ni maw. Kician taka lesson hong makai Sia Thang Pu tungah lungdam hang. Tuna kam ngah genna le lasakna naupangte tung pan a ngai hi ni. Kam ngah genna le lasakna nei naupangte Pasian in mailam hong zatsak semsem ta hen. Bek tham loin hong hilhsak sia siamahte tungah zong lungdam mahmah hang. Tu-in ah mai hun cidam ludam a i zat thei ahih leh hun geelnate hong zasak ning. Chairman hong sepsak dih in ah Cingcing, Sia Kim San tanu maw. Mission News pen Tang David Muante. La pawl pen Pa Pi Teng. Lesson pen Sia Cin Ngaih, tua teng hi inteh. Happy Sabbath. Hun hoih hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah Topa i hong piak i member-te kha thak ci mai ni maw? Nu le pa, Adventist nu le pa panin ah hong piang tanote apna nei ding hi hang. Pawlpi pen i khantoh dan nam nih om a, khat pen bang hiam cih leh thu um mi pawlpi panin ah i sungsuak i tate pen, pawlpi mi Adventist mate a lulua hong hi in ah tua suahna panin ah mate tua khanna hi a, a nihna ahi a leh doctrine pianthakna le pawlpi zopna tawh member khanna hi. Tuni in ah nau ap ding nih i nei a, lungdam huai mahmah, i pawlpi pen khangto zel, Topa thupha hi maw? Ina lungdam huai, tukal member-te pen am huai sa mai mate. Member khanna nam nih kinei ve maw, tukal sungin ah bang hiam cih leh, hi taka naungek nih ap ding, tuni a naungek ap ding nih hong khang a, tua khit ciangin ah nungkal in ah i pawlpi member ahi maw, ya Setapak panin ah, a min pen bang e, ka mangngilh khat. Ka phone ah om inteh maw. Tua in ah zi hong nei ve maw, zi hong nei in ah tua thungetna le apna home marriage khat kibawlsak hi maw. Tua ahih manin ah tua hong en pak ning aw, hehpihna tawh guai. Hong telsiam un la. Lunsan a om na? Thang Hon Lian maw? Pa Thang Hon Lian hi in ah, amau pen Gelzang pan i member-te hi in ah, tua hi in ah, a lawmnu pen Nu Thla Hnem Tial ci in ah maw, tua tawh pumkhat suahna hong nei in ah, tua siapa tawh thungetsakna le home marriage khat va nei kai ve uh maw. Tua pen i khangno lak panin ah, tua khit ciangin ah i senior khangno khat in ah zong tuni tak a a neih beh ding om lai hi. A thei nuam i om na? A thei nuam i om na? Guai, a theite nong gen sin vua kua le. Pa Su, Pa Su i thei na? Pa Su zong pen a taktak a AY a ham pen hi phial ding ahi ve maw. Topa'n thupha pia in ah, khualam panin ah a zi ding zan a hong tung a thak liklek khat om in ah, tuni ko Maluri veng in ah mopawi a na bawl ding kai ve uh maw. Tuni hong kikhawm man lo ding maw ka ci a leh, i nek i dawn ding teng tawh na na buai phot nung ci a manin ah, tua zong pumkhat suahna maw, home marriage khat na na gel ding hi ung, tua bangin ah pawlpi a khangto zel hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Kai le tuni a nau ap ding pen khat pen kua hiam cih leh Tang Andrews Kham Sian Hoih hi in ah, a pa pen Pa SB Lian Za Kham le Nu Mang San Kimte tung panin ah May kha 20, 2022 in ah suak hi. Ina a mailamah hehpihna tawh hong pai thei leute maw. Pa Lian Za Kham, Nu Mang San Kim, hong pai leute maw. A nihna pen Pa Go Suan Tuang le Nu Tial Tha Hoi te sung paninah April 21 ta hong suak ahi tapa mah Stephen Hau Muan Lal maw, Hau Muan Lal hong pai uh le. Kei le. Hiah, Pa Kham Pu pen kei a ding mahmah zong ka pa pute ci mai ni maw, pute hi na. Tuate hiah, Tuang Go Suan Tuang pen a upa tapa mai te. Ina amau innkuan khat suak ve maw. Tuni ina Stephen Hau Muan Lal le Andrew Kham Sian Hoihte tuni ina Topa mai-ah ap ding hi hang. Lai Siangtho simna tomno khat hong nei ning. Isaiah a lian 54 a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin na tapate Topa in thu hong hilhsak ding a, a nuntak tawntungun daihna hong tung ding hi. I Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni ina Pasian i thuhilhna a ngah dingin ah i tate biakinn ah i paipihna, a mi siangthote mai-a hih dana i apna pen, Topa aw, ka ta thu hong hilhsak in ci-in ah i apna hi ci a thakin ah hong gen nuam ing. Topa i ap ciangin ah, Topa tawh i sepkhop a, i mapankhop ciangin ah i tate pen a nuntakna uh hong daupai ding a, tua khit ciangin ah a nuntakna uh daihna tawh hong kidim ding ahih manin ah tuni-in ah Topa mai-ah ap ding hi hang. Guai, i naute, Sia Thum hong pai hen uh le. Mante, ei mahmah in ah pom le. Ken, Hau Muan Lal maw, Hau Muan Lal ken hong pom ning aw. Ai, i mun, koi, ai, ci. Nau pom bel kisiam mahmah ta hi ve maw. Ena, Sia Thum hong i pom pen kua hiam cih leh Andrew Kham Sian Hoih hi na, nau Pasian thupha, nau suak khempeuh lakah gol lai pen ding hi. Kg 4 le datama 09 maw na. Ina kg 4 le gram 90 bang pha hi. Maw, tun cidam takin a om a, hi zong cidam mahmah hi maw. Andrew Hau Muan Lal. Kei le Topa mai-ah apna nei ni aw. Halleluiah, a vanglian ka biak ka Topa. Tuni in ah Topa Pasian, Adam le Eva tungah, hih leitungah ci pung unla, hih leitung uk in ah kizel un ci-a Topa, na thupha piaknate, na tate tungah Topa Pasian aw, nangman nong kilangsak a, tuni in ah Kham Pu le Kimte ahi zongin ah Topa, aw, Pa Go Suan Muang le Nu Tial Tha Hoihte tung pan ahi zongin ah Topa, nangman tapa melhoih Topa Pasian, Andrew Kham Sian Hoih le Stephen Hau Muan Lalte Topa Pasian nong piak manin ah nangma tungah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, en in, hih tate ka nupa un ah Topa ka sisan uh kigawm hi a, na thupha nangma kiang pana ka ngah uh gam lian penpen hi Topa. Sum le paite ahi zongin ah ngun le kham sangin ah manpha zaw. Tuni in ah ka suan ka khak a ding ahi zongin ah Topa, nangmah a ding ahi zongin ah Topa, a kimang thei dingin ah nu le pate in ah pattahna le pilna siamna kicing lo hi ung. Nangmah tawh ma panga Topa Pasian, tuni in ah hih tanote Topa nangma khut sungah kong ap hi. Andrews le Stephen te Topa nangma khut sungah kong ap hi, na minthan nangin ah Topa nangman hong zatsak ta in. Nangman thu hong hilhsak in, na huang sungah Topa hong po hong pal a, hih tanote Topa Pasian aw, a khantoh ciangin ah taklam veilam pial lo in ah nangma mitsuan ah a kalsuan tanote hi a. O Topa Pasian aw, Andrews in ah Kham Pu le Kimte Topa Pasian, a lungkimsak, nangma tungah lungdam thu a kohna bulpi uh le nangma nasepna a thalawpna uh, a innkuan mailam hun a vai khempeuh ah a lametna hingsak Andrew hong suaksak ta in. Hih Stephen tano in ah Topa Pasian, tuni in ah Go Tuang le Topa Tial Tha Hoihte Topa Pasian, na tanote i a lungkimna uh le Topa Pasian, a tapa uh, u pen ahih mah bangin ah Topa a thahatna le a lungkimnate uh hih sungah om a, nangma tungah Topa Pasian lungdam kohna bulpi le Topa, nangmah tawh kinaina bulpi hong suaksak ta in. Na thupha a tanu tung uah Topa nangman musak a, mitnauta bangin ah Topa Pasian aw, a care le Topa Pasian aw, nangma hoihna a muhna uh hong suaksak ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian aw, nangma khutsuak kong ap uh. Hih tanote, hih leitung Topa siatna tampi, khemna le Topa Pasian ze-etna tampi le natna satna tampi lak panin ah nangman hong kemsak a, Topa Pasian ka thuak khak zenzen uh le tung, hihte tungah Topa gualzo in ah nangma minthanna hang bek mah in ah Topa nangma kiang hong tung kik tanote nong suahsak nang Jesu min tawh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang hi leh. Kei le Stephen Hau Ngon Lal, Topa in thupha pia hen aw le. Andrews Kham Sian Hoih maw, Topa in thupha pia hen aw le. Le. Topa Inn Siangtho sungah om hi cih biaksapna la sa ni maw. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide om ta un a mai-ah. Amen. Vekpi in ding ni. Pa tung minthanna om hi, Tapa tung le Kha Siangtho tungah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung. na it mihingte nong bawlsa hi a, nong bawlna ciaptehna le nong tatkhiatna ciaptehna in ah na Sabbath nite siangtho thaksak dingin ah thu nong piaknate tungtawn in ah Topa, nangma kiangah hong pai hi ung. Ka hihna bangbang un ah Topa hong pai hi ung. Nangman hong sang in. Topa Pasian, hun ka zat nang khempeuh ah nangma minthan nang bekin ah nong zat nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Hello, khatvei lailai. Happy Sabbath. Happy Divine Service. Kim pu fau le Divine Service. Hai le lungdam hang ei mete. Zingsang hunte nuamtakin hong gualzawhpih i biak Pasian in minthanna le pahtawinate a tansa banah tang tawntung lai ta hen. Tuni kipatna la ding ZBC 198 lamakaite na etkholhsak unla, tua hun sungin hih ZAC Samuel in biakinn ah ka khatvei kikhopna hi ci-a khatvei kikhopna taktak hong paite hehpihna tawh na tutmun uh panin hong ding unla, Malaysia na omna uh, tua le Kawlgamah Kham khua ahih leh khua khualui ahi zong min bangci kisap ding, nungak maw, tangval maw, cih tuamtuam thei nuam hang ei. Hehpihna tawh khatvei kikhopna hi cite hong ding, hong dinsak dih vo. Ka muh kiaukiau zong om ahi maw, ken na min hong thei nai lo. Na min bang? Ka min maw, Khai Bawi. Bang ciang kisap, Khai Bawi hong kici maw? He, Khai Bawi mah. Na khua e koi laitak, koi laiteng? Khua Allang. Hih takteng a koi takah om tu laitak? Setapa ci. Setapa. Zi nei khin maw, nei nai lo? Nei nai lo deuh. Lungdam hang ei. A mai-ah khat na piaksak leuleu, Thangpu. Kei ka min Go Suan Tuang hi na, hong kisap dan pen Tuang No hong kiti hi. Hi na, tu laitak ka om, Malaysia ka omna pen Taman Sagar hi na, inn lam khua lam pen Saipi Mual. Lungdam ei. Kei ka min Pau Suan Piang maw, Piang Pu ci-in kisam hi na, tu laitak ka omna pen Kota Damansara hi na, Chiantai pan. Lungdam ei. Mai lamah, mai nipi ciang zong kikhawm un la, mai nipi kik leuleu ciang zong kikhawm, nipi kik leuleu ciang zong kikhawm khawm vo maw. Hehpihna tawh. Hih takah no mi thak hi nawn lo. Mi lui hi ta. Kei tawh kibang. Kei zong mi thak mah ka hi maw, sawt nai lo hih takteng ka kikhop. Lungdam hang ei le, lamakaite makaihna tawh Pasian min phatna nei kik ni. Vekpi in ding ni le. Cidam in i Pi Pasian, Pasian in hong kem lai a, tuni in ama inn sung thupha sangin i ngah kha. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Mawhphelhna ding hehpihna hong tanpa minin kong ngen, hong musak in na maipha, mawhna zumna bei ta tawh damsak in. Na min kong phat laitak un, nong laina hong phawksak in. Na mai kong kilak lai un, na vanglian hong musak in. Hong ngah ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Hong ngah ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Nangmah lungdamna thu in misia pua mipha hehnem, na thupha ta tamtawi in siatna khempeuh a phat leh, tua bang piang hen Sabbath teng, vantung pawlpi tun mateng, tua bang piang hen Sabbath teng, vantung pawlpi tun mateng. Ei thei teng khuk din ni. Thungetna nei khawm ni. Vantunga om, itna tawh hong cingkem den, na khut taklam tawh hong makaih den kong biak uh Pa Pasian, tuni-in na tate nangma maipha nong ngahsak a bang, hih bang hunpha nong ngahsak man na min siangtho kong phat uh hi. Na minthanna na vak le nang kiphat semsem ta henla, vantung na deihna kicin mah ko na tate sungah zong nangma deihna hong kicingsak ta in. Pa aw, kong kiluihpih uh kilawm lohna ninbanate ka Topa Jesu sisan tawh hong sawp siang inla, mawhmaina le tawldamna ngahsak ta in. Kong paipih uh lungkhamna sinkhamnate, lungsim tawldamna, kha tawldamna, suahtakna ngahsak in. Pumpi sung dam loh ngap lohna tawh hong pai zong om kha ding ka hih manun ah, pumpi cidam in, kha cidam in, a lamdangin Topa suahtakna ngah ngiat in, nangma sungah tawldam hithiatna tate hong hisak ta in. O Pa Pasian, kote ngah ding san dia kilawm lo thupha tampite nong piak man zong lungdam ung. Nong piaksa thuphate na min ading, na gam adingin pawlpi ah zang thei dingin ah Kha Siangtho in na tate a tawntungin hong makaih inla, hong hopih inla, hong thuhilh den ta in. Pa Pasian, tuni-in zong na tate mithak maithak pawlkhat nong puak manin zong na tungah lungdam thu kong ko uh hi. O Pa Pasian, amaute nangmah in ah hong kepsak inla, a masuan khempeuh ah nong makaihsak manin a nuntaknate uh nang adingin le a innkuanpih nu le pa unau sanggamte thupha hisak ngiat in, nasep nei nai lote uh nasep hoih nasep pha hong piaksak in. O Pa Pasian, sumnu sumpate lamin inn hoih lo hoih a suang a lam zo dingin Topa thupha hong piaksak inla, hih Malaysia gam sung a om sung tawntung mah le hen, nasia sihsia, accident-te, migilo damiate, operasi-te tawh kipelhsak inla, o nangmah hong masak tawntung, nangmah maipha hong zong tawntung le a hihna khempeuh thupha hi dingin ah, o tuni-a maithak na tate na thupha tawh hong tuamsak ta in. Pa Pasian, ka gam uh Kawlgam ading zong hih lai mun pan thu kong ngetsak kik uh hi. Nangman ka Kawlgam uh zingvai hong omsak mengmeng ta in. O gam hoih gam nuam ahi dingin Topa makai hoihte hong pia inla, Topa aw, gam sunga kipawlna makai tuamtuam, thunei tuamtuamte hong hopihsak inla, Topa aw, gam hoih gam nuam gam dai a suak dingin ah nangmah in zingvai hong omsak mengmeng ta in. O bek tham lo ka Zogam uh hong cidam kiksak ta in. Gam hoih gam nuam hong hisak inla, suakta takin khualzin in ah sangkah in nangmah hong bia in nangmah min phatna semsil bawl ka om theih nading uh Zogam cidamsak kik inla, unau laigui zop ka hihnate phawk in ah, o makai tuamtuamte nangman nong hopihsak manin, o kinawngkaisakna kibuaisaknate om lo in ah, Topa, a cidam thupha ngah gam hi in ah, nangma minthannate hang lungdam ko semsem na tate hong hisak ta in. O Pa Pasian, hih Malaysia gam zong Topa, thupha ngah gam hisak ta in. O Pa Pasian, hih gam in thupha ngah le bek ko gambelna tate in ah thupha ngah thei pan ding ka hih manun, hih Malaysia gam in thupha ngah in, o a uk kumpi thuneite in zong gamdang mite le ko gambel mite hong it hong khual in ah, suakta takin na sem in, sangkah in, Topa, nangmah kong biak theih nadingun thunei kumpi ulian tuamtuamte tungah citna, siamna, migitna, thukhualna teng piaksak tawntung lai ta in. O Pa Pasian, cina luna teng kepsak, kumpi zato tuamtuamte a kipan NGO zato tuamtuam a nasem siavuan siamah teng thupha hong piaksak in, itna, hehpihna, deihsaknate, o thukhualna teng piaksak inla, o amaute hangin ah damlote in damna ngah in, Topa, nangmah hoihna ka muhna hi dingin ah, o hih zatote le siavuan siamahte thupha hong piaksak in. Bek tham loin Topa, o mipite adingin nasem ahi UN zum a nasem ulian tuamtuamte zongin, kipawlna zum tuamtuam nasem ulian makaite thupha hong piaksak inla, o amaute hangin ah malen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in, o damlote in damna ngah in, maban kihakte in mazanna ngah in ka om theih nadingin ah, o hih kipawlna makai tuamtuam, thunei tuamtuamte thupha hong piaksak lai ta in. Pa Pasian, nangmah kong biak nadingun ah biakinnpi hoihtak nong piaknate in zong lungdam ung. O Pa Pasian, ko mihingte lam panin, o hih sangin ah biakinn golzaw, mun lemzaw ka lunggulh uh hi. Topa, nang ading haksa khat beek om lo ahih manin ah, nong awina, nong phalna mah leh Topa, a sawt loin ah hih sangin ah biakinn golzaw, mun lemzaw ka ngah theih nadingun hong vaihawmsak inla, mun hoih mun nuamte hong pia ta in. O Pa Pasian, pawlpi sungah Topa, damlo tampi tak noptuamna damnate nong piaksaksate hang zong lungdam ung. O noptuamna damna a ngah khin ahi Pa Pasian, Pi Engite a kipan, o a tuamtuamte hang zong ka lung a dam hi. Tulaitak dam lo ngap lo, damsiang nai lote ading thu kong ngetsak uh hi. A min kong lawh theihte sung panin ah Sia Nu Lian Vung, Nu Thian Nuam, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Ma Khup, Tang Sangpi a kipan dam lo ngap lo tuamtuamte, o hih Malaysia gam sungah ahi zongin, leitung mun tuamtuamah, Kawlgamah, gam thumna Topa om khempeuh na damna khut tawh lawnsak in, tu mahmah in vehsak inla, noptuamna ngah bek tawh dam siangthonate ngah in, nangma mai, pawlpi mite mai lungdam ko teci panna nei ngiat thei dingin ah na vanglian khut tawh lawnsak inla, o nangmah hoihna tawh tuamsak ta in. Pa Pasian, naupai nupi tampi tak zong cidamtakin nau nong suahsaknate zong ka lung a dam hi. Tulaitak naupai lai nupite zong khatvei hih lai munah thu ngetsak ung. A min a kong lawh theih uh ahi Nu San Lek, Nu Kang Nu, Nu Cing Pi, Nu Khawm Nu, Nu Huai Lek le Topa a min a kong lawh theih loh, kong lawh khak loh naupai nupi teng thupha hong piaksak inla, o Pa Pasian, tutung a naupaina uh ah cidampih ngiatin, o nangma thupha thak a kibehlapna hi ngiat dingin na man kepsak inla, o kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om loin ah cidampih ngiatin ah, suahni suahun a tuntak ciangin zong ki-at kikhei kul het loin ah, olno takin suah ngeina mah bang suah zawh nading, suah theih nading thupha hong piaksak in. Siavuan siamahte zong Topa nangmah in a pil a siam hehpihna deihsakna neiteng koihkholhsak in, a kisap sum paiteng siksak in. O naunote zong amau nute sung panin ah pumcing melcing, khutkim khekim, cidam ludam, mel hoihtak na suah ngiat nading zong, o hih naupai nupite tawh nangma hoihna tawh tuamsak in, a thupha hong piaksak in. Pa Pasian, malehen thuak ahi unau sanggam pawlpi mite, Zomipihte adingin thu kong ngetsak uh hi. A min uh kong lawh theihte uh sung panin ah, o Tang Thang Kap Tuang, Tang Lian Deih Thuam, Tang Pau Gui Mang, Tang Piang Suan Lang, Tang Nuam Khat Suan, Tang Dim Suan Lam, Tang Kap Sawm Tuang, Pa Mang Suan Piang a kipan, o a min a kong lawh theih loh malhen thuak unau sanggam Zomipihte adingin thu ngetsak ung. Malaysia gam in, Kawlgam ah zong Topa na man kepsak in. Thuakzawhna, thuaksiamna teng piaksak in, simmawh bawlsiatnate tawh kipelhsak in, natsia sihsiate tawh kipelhsak inla, o tu lo hun tawh laitakin a pumpi uh suahtak loh hangin Kha Siangtho in na hopihsak inla, a lungsimte uh suakta in ah, a manlang in ah cidam takin suahtak theih nadingin ah, tua nei ulian kumpite, Sydney-te tungtawn ah suahtakna lampi honsak ta in. Omna kithei lo ahi ka sanggampa Lian Ngaih Suan Khual zong Topa a nuntakna hong kepsak inla, aw Topa, a manlangin a omnate kithei in, innkuanpih unau sanggamte tawh kithuza in ah Topa, aw lungdam kong ko theih nading nangman thupha hong piasak hong kepsak ta in. Pa Pasian, a diakin hih Malaysia gam sung na tate, na pawlpi mite, kha khat hi kha khat, kum khat hi kum khat nong kepnate hong lungdam ung ei. Pawlpi mite khansauna thupha hong pia ngiat ta in. Aw Pa Pasian, hih Malaysia leitangah hanmual zuan, sihna hanmual zuan ka om nawn loh nadingun khansauna thupha, damna thupha tawh hong tuam inla, a cidam a ludam a khansau ngiat ding zong nuntak siangthote pumpi kikepsiamna teng guan ta in. Pa Pasian, pawlpi mimal kim a neu lian Kha Siangtho in hopih in, ka lungsim vangik, ka pumpi vangik teng dawn zang in. Aw buaina haksatna a nei tampi om hi ung. Nupa kalah buaina ahi zongin, nu le pa le tate kikalah buaina ahi zongin, nasepna boss-te tawh kikalah, lawm le gual tawh kikalah buaina haksatna ahi zong tampi om hi ung. Himah le na Kha Siangtho in hopih ding kisamte hopihsak in, thuhilh ding kisamte tu mahmah in thuhilhsak inla, aw Pa Pasian, khat le khat kitelsiam in, kiniamkhiat kizahtak in, mawhnate kimaisak in. Aw Pa Pasian, a nuamsa innkuan mimal pawlpi mite hong hisak ta in. Sabbath ni off day ngah nuam napi a ngah zo nai lote off day a ngah mengmeng theih nadingun tu mahmah in a boss-te, a tungsiahte nangman hopihsak in. Off day a lunggulh nai lote zong lunggulh theih nading tu mahmah in na Kha Siangtho in na hopihsak in. Off day ngahsate hong tatsak lo in off day hong piaksak lai ta in. Pa Pasian, hih Malaysia gam a om pawlpi mi khempeuh Topa, cidam ludamin ka masuan ciatciat uh zomin, sangkahten masuan zomin, nasemten masuan zomin, nangma thuphate sangin ah ka innkuanpih, ka nu ka pa, ka unau sanggamte uh le cimawh gentheite a huh a panpih zo ding na gam a ding pawlpi a mapang semsem ding nangma hoihna tawh hong tuam den ta in. Tuni zong kong biakpiakna khempeuh Topa, nangma minthanna le nangma tawh kidaina hong hisak in. Ka zak lai ding uh thute late sathau nilhsak in. Aw Pa Pasian, hih hun tomno sungah hong nawngkaisak thei cimna, hapna, gamlumnate ahi zongin, gilna, lainat, thusia lasia tem lo in ah, hun le vai khempeuh a tawp dong nangma ompihna tawh siangtho tang gualzawhpih in. Aw tawldamsa le nangma thupha tawh inn lam a zuan ngiat thei in Kha Siangtho in hong hopih a thupha nong piak nang le kong et kong thumnate uh kote deihna bang hi zaw lo in ah, nangma deihna bangin piang zaw ta hen ci-in ka Topa Jesu min bek suangin na khut siangtho kiang ap-in thu ngen ung, a hehpih in vanglian Pa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong pia lungnopna. Hai le, i hunte a banin zit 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 sa kikhin to mengmeng ni na, tu in ah, sumdonna lam hisak ni na, sumpi hanthawn ding, Pa Do Lun Mung a kigin kikal in ah, den ciangin ah sumpi hong donsak ding ah Pa Mung Kap, Pa Mung Kap in a lawm ding khat na zong hen la, sumpi don sungin Pasian min phatna hong neihsak dingin ah, Lia Niang No, amau teng a sam, sumpi hanthawn ding Pa Mung a sam hi pah ni. A masa in pawlpi mite tungah Happy Sabbath cin nosen masa i ngei guai. Tuni a thakin ah Topa ni hoih ni pha hong musak kim ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni, a kisesa mah bangin ah sumpi hanthotna ci-in ah hanthot pongmawk hang kei bang, bangzah a cingtak lo pen maw, a khia zo lo pen le a hat lo pen khat hi napi ung. Tuni cih manna tawh hong ding thei ka hih manin note mai le Topa mai-ah lungdam ko masa ing. Tuni Lai Siangtho mun mun nih mun thum kong sim ding a, tuate Malakhi a lian 3 a neu 7 le 8na hong sim masa pen ning. Malakhi a lian 3 a neu 7 le 8. Na pu na pate uh mah bangin ka thukhamte panin note na paikhia uh a, na thukhamte, ka thukhamte na zui kei uh hi. Ahi zongin keima lamah hong kihei kik un, kei zong note lamah kong kihei ding hi. Ahi zongin note in nang lamah bangci hong kihei ding ka hi uh hiam na ci uh hi. Keimah in, tang 8na, keimah in note kong dotnop thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo napi-in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin ah note in bang hong guksak uh hiam na ci uh hi. Sawmah khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Tua teng hong sim masa ning. Tua ahih manin ah Topa in ah, ka thukhamte na palsat uh hi. Note in ah, keimah biakpiakna nong neih nadingte uh na palsat manin ah sawmah khat a nong biakpiaknate, kilawm kituak bang nong pia kei uh hi ci. Hih a hun lai, Israelte hun lai pek khawng ahi zongin ah, tu hun laitak ahi zongin ah, i zat dan, i zek dan cihte khawng, ki-et phathuai cih khat kihanthawn nuam hang. Tua sum le pai cih pen manpha mahmah in ah, sum le pai cih pen ei thalawh ciang bek tawh a nei i sak a leh Topa in cidam ludam nang pia kei leh bangci neih thei ding hiam cih pen i phawksa ahi mah bangin ah Billy Graham in bang na ci hiam cih leh, Pasian tungah na lungsim puakzia kong gen ding hi ci-in ah mimal khat tek hong hopih hi. Pasian tungah na lungsim puakzia kong gen ding hi. Sum le Pasian pen kizopna nei hi ci. Mi khat in sum tungah a lungsim puakzah na dang tungah nei lo hi ci-in ah Billy Graham in eite hong hanthawn hi. Martin Luther in bang na ci leuleu hiam cih leh, mi khat in a thaksuah nadingin thu thum kisam uh hi ci. Mi khat in a thaksuah, i thaksuah theih nadingin thu thum kisam hi hang ci. Tua thu thumte in ah khatna i khuak ci, khentat theihna, mataw, i khuak, i lungsim, i lungsim ci ngaihsut theihna, gel theihna maw, le i sumbawmte ah ahi hi ci. I sumbawmte, i lungsim le i khuakte zang thei siam hi lehang thaksuahna i ngah thei ding hi ci-in ah Martin Luther in eite hong hanthawn hi. Tua mah bangin Luka lian 12, a neu 33 le 34 hong sim kik ning. Luka 12, 33, 34. Note adingin a sia, a sia thei lo sumkholna na bawl unla, gutate in a luh theih lohna, leikha in zong a nek theih lohna, cikmah in a kiam ngei het lo nadingin mun vantungah na sum uh na khol un. Bang hiam cih leh na sum uh a omna munah na lungsim uh om tawntung ding hi a ci hi. Tua mah bangin ah i lungsim omna, i sum omna i lungsim om tawntung ding ahih manin ah tua i sum pen i zatna a man ding thupi mahmah ding hi ci-in ah tuni-in hanthawn beh nuam ing. A tawp nadingin ah Paunak a lian, Paunak a lian 31, tang 5na ah. Zu ne le uh ci. Paunak 31 tang 5na hong sim leng. Zu ne le uh thukham mangngilh uh a, thukham hei-in mizawngte kim pia thei uh hi. Zu ne le uh, i sum i paite pen zu nekna in zang kha mawk lehang thukhamte mangngilh, hong mangngilh zo hi ci mawk hi. Paunak Lai Siangtho Solomon in a na. Tua ahih manin a thukhamte hei-in ah mizawngte kim pia thei hi hang ci. I sum i paite pen mizawng gentheite adingin ah i zat ding pen Pasian deih hi a, i lungsim, i sumte le Pasian kizom mahmah hihna dinin sim khin hi hang maw. Tua mah bangin ah, eite in ah, mizawngte i hop gen loh, i innkuanpihte takpi nangawn a dingin ah i sum paite bangte pen bangci zat i hiam cih pen kisittel ding. Dik sa mahmah, hoih sa mahmah ing. Bang hiam cih leh, nidang a ka tuah ngei khat, innkuan khat a pen bel, a pasal in ah, zu ne thei in ah, kei pen ka zong satsa hi ahi zong, hih bangin ah muam thei tuamtuam, khaini khawng muam in ah zong sang ta ing ci ahi zong mate, kikhel thei lo hi ing ci pung mawk in ah, kikhel thei lo teng tawh zu ne ne in ah a zi khawng, a tate khawng vuavua mai cih khawng, kei bang tuah ngei lua hi ing. Tua mah bangin ah zu ne le hang pen thukham hong mangngilhsak ci ahih manin ah zu nek tangin, sumpai lawsate zu nek tangin innkuan in an nek tui dawn pen, zawng khialkhial mah le hang Topa min tawh an lim kam lim takai nek khop thei ding pen i sumpaite, i lawhsa sum le paite Topa min tawh i zat siam ding, i pumpite lungsimte i khuakte Topa i kipiak ding tuni in ah kihanthawn hi ni. Lungdam. Topa hoih hi cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam hi. Topa hoih, Topa hoih hi, a mite lungkham hunin huh a, a bel mite limtakin hong kem hi. Topa hoih hi, Topa muanhuai hi. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo, nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zonzon hang nang bang mu zo kei, hi thei lo a nei het lo Topa. Vanglian Pasian na minthang den ta hen. Kikhel lo Topa hoihna, kikhel lo cimawh hun cih thei lai, dam lai nat lai, ka dah hun ka nuam ciang Topa hoih hi, kei tung kikhel lo. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo, nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zonzon hang nang bang mu zo kei, hi thei lo a nei het lo Topa. Vanglian Pasian na minthang den ta hen. Kikhel lo Topa hoihna, kikhel lo cimawh hun cih thei lai, dam lai nat lai, ka dah hun ka nuam ciang Topa hoih hi, kei tung kikhel lo. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo, Vanglian Pasian na minthang den ta hen. Lungdam in kong phat hi, Topa na hoihna kong phat hi. Sianmang aw hong sum aw. Topa minthanna hi ta hen. Thupha khem. I vekpi in ding ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi aw, min zong phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, Topa nangmah in kote tuni-in hun hoih hun nuam nong musak a, hih bangin nangma biakpiakna sungah ka guaktangin hong pai het loin Topa aw, sumpi sehsuahte a kipan Topa aw, a tuamtuam khutpham neng a kipan Topa aw, ka hih theih bangin ka lungsim ka pumpite uh tawh kong pai uh a kong ki-ap uh hi Topa. Tua ahih manin nangmah in pek khat pek nih kong kidonte uh Topa aw, nangma min tawh hong zeksak inla Topa, na Kha Siangtho in ko a kizeknate le Topa kizatnate khempeuh le Topa aw, ka piakkhiatna tungtawn un Topa aw, nangma min in, nangma minthanna ding nong zatsak manin Topa aw, hih bangin hong piakhia mimal ko pawl mite in ah Topa, ka neih lam ka val, ka lam val uh ahi lo mah bangin Topa aw, tua sangin dam nangmah tawh kinai zawsem a tam thei piak kipiakna le ka lungsim ka pumpite uh nangmah tawh kinai zawsem dingin Topa, tuni-in ka lungsim le ka pumpite uh le ka sum le ka paite uh ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi ka Pa aw. Sumpi hanthotna hi ta leh sum hong donsak, Pasian min phatna hong neihsakte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah, khangnote i sap ma-in ah Lai Siangtho simna hong nei ning in ah. Hebru a lian 10, a neu 24 le 25, Siapa Lai Siangtho mun hong sim ning in ah, kong sim khit ciang khangnote standby sa in, nidang dan a hong hi noknok kei la hong dingto semsem leu cin maw. Tuni bel kei hun uk hi in ah, kei thu thu nong nawh din mengmeng kei vua le ken hong hap mang ding kai. Tate tuni pen a lungdam huai mahmah khat ah, nidang sang tawmcik kigamdai zaw deuh le kilawm sa ing. Kikhangto zaw deuh mate. Biakinn hi sang gol zaw ngah lai leng bel gamdai zaw semsem ding. Hi le Lai Siangtho simna hong nei ning, Hebru a lian 10, a neu 24, 25. Hebru a lian 10, a neu 24, a neu 25. Khat le khat ki-it in a hoihnate i sep ding kihanthawn ciat ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang loin, eite in kikhop khopnate pel loin om ni. Topa hong pai ding ni hong nai ta, hong naihna thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. I Lai Siangtho sim mimal khat tan ciat ding Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Khangnote hong ding mengmeng vo. Philippi a lian 3 a neu 18. Leitung na dang khempeuh sangin Jesu mah deih zaw ing, cih tha la khawm ni maw? Khai le, hun hoih hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah, ama biakbuk siangtho sungah Topa in mi hizah hong kaikhawm a, dena chairman pa gen mah bangin ah lamdang ka sak pen Topa hoihna, i tanote hizah naupang i ompih pen kidai khipkhep zo e maw? In naupangte zong thu mang semsem, biakinn gol bang nei leng pen, naupangte mun khatah amau a uk ding le a makaih ding a tuam tete, picing teng a tuam i lunggulh mahmah hi maw? Topan hun khat ciangin ah hong pia ding a, tuni-in ah a diakdiakin ah pawlpi panin ah tano teng tawh hong pai thei ahi nute salam kong pia uh hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Nau kep kawmin ah hong pai uh cina mate. Khat veivei ciangin ah mi i ana hun om ding, i buai hun om ding, voi inn ah ihmu ziau leng, ka tate awi inn ah om ziau leng hi thei mah ding hi ven i cih hun zong om ding e maw? Ahi hangin ah Pasian biakinn ah i pai tantan pen Topa in ah na thaman hong pia hamtang ding hi cih tuni-in ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Dena i Lai Siangtho simna Hebrew a lian 10, a neu 24 panin ah 25na ah khat le khat kipawlkhawm in ah tha kipia ni ci. Biakinn ah khat le khat i kipawlkhop a tha i kipiaknate thupi mahmah a, tua takah bang ci hiam cih leh Topa hong pai ding ni hong nai semsem ahih manin khat le khat tha kipia un. I kikhopnate zongin ah maw, hihte khempeuh i hahkat semsem ding pen Jesu hong pai baih ding tua a nai semsem manin ah eite in ah hahkat semsem ding hi hang ci. Lai Siangtho mun khat hong sim beh ning. Vanglian Topa, ka Kumpi le ka Pasian aw, na biakna tau ah kawlgit nangawn in a inn ding mu a, phialphiah in a om nading a note a koih nading bu a mu uh hi. Topa i biakinn sungah mihingte bek tham lo in ah kawlgitte in bu bawl a, phialphiahte in ah a note tawh tua bangin ah khamuang takin ah om uh hi. Pasian bawlsa ngaihsutna a nei lo ci mai ni maw? Ganhingte nangawn in ah biakinn pen amau a dingin ah kidalna mun nuam penpen, mun muanhuai pen cih tel ahih manin ah tuni-in ah Pasian a ta eite in ah zong hih i telnate a thakin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Malaysia nasep hun sung pen nai 12 bang hi a, nai 14 zong a sem ki-om in ah, Sabbath off i ngah ciangin ah ni guk sung deihtaka i sepnate pen zong kitawl kha phial ding hi ei maw? Sabbath ni-in ah biakinn ah hong pai in ah i ci i sa zong tawl kha mah inteh. Ihmut zong i kham loh hun a om phial mah inteh maw? Papi khat bang ci hiam cih leh, lawmlawm nang kikhawm. Bang hangin ah biakinn ah ihmu mu na hiam a cih ciangin, ei lawm, biakinn Pasian pen i pa hi ven. I pa inn ah om buang hizah a lungmuanhuai, bang hangin ah ihmu lo ding ci maw, kai ve maw? Zong a ihmute zong ki-ihmu thei hi. Bang hang hiam cih leh lungmuanna munah a ki-om manin ah tuni-in ah a ki-ihmu, ihmu thei hi. Kuamah mawhsak kei ni. Ahi hangin ah tuni-in ah Pasian tate hih ama biakinn siangtho sungah nong tunna uh pen Topa hoihna hi a, hih bek zong Topa lungdam ding hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Thungetna tomno khat nei ni. Topa lungdam ung ei. Na thute tangko ding hing Topa, kicing lo hing, ka muk ka kam nangman hong puahphasak in. Nangmah Kha Siangtho in na hong sem a, Topa Pasian nong zatna hang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kai le Topa inn, tua thu tawh thu gen ding hiam? Topa inn i cih ciangin ah Adam le Eva te Eden huan ah om laitakin ah a tuam zong om lo a, Sabbath ni simin ah Pasian tawh kikhawl in ah, tua takah nuam takin ah om in ah, Sabbath hun pen cikte hong tung meng, hong tung mengmeng hen ci-in ah ngaklah kei uh hi. Himah le mawhna hong in ah, hong puksak ciangin ah Pasian pen kihta semsem, kihta semsem. Pasian in ah ama a hun man taka mite a muh sawm ciangin ah, Adam aw, koi ah om na hiam a cih ciang amau bu zawsop a khelh lai uh, a khelh uh khit uh ciang ahi na. In ah Pasian tawh kimuhkhopna pen Topa inn hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah i lungsim ah lungngai ding hi hang. Mawhna tawh i kipuk khit ciangin ah, Abraham hun ciangin ah i et ciangin ah, Noah te ahi zongin ah meihal biakpiakna tawh Topa tawh kimaingatna pen hong nei ta uh hi. Mawhna khelhna hanga biakpiaknate pen Topa tawh kimaingatna, kilawmtatna le kimeltheih kikna in ah kizang a, tua teng panin ah hun hong paisuk in ah Israelte sehnel gama hong om uh ciangin ah Pasian in ah amaute pen sun in ah meikhuampi le zan in ah meikhuampi tawh amaute makaih a, amaute tawh a taka ompihna a kilat nadingin ah Paikhiatna a lian 25 a neu 8 ah bang ci hiam, a mi, ka mite tawh ka om theih nadingin ah kei a dingin ah biakinn hong lamsak in ci hi. Tua tak panin ah biakbuk kilam a, biakbuk khiatna tampi nei, Jesu Khrist i hong kipiakkhiatna eite tawh i kizop, Pasian tawh i kizop nadinga Jesu i hong kipiakkhiatna lim tampi tak tungtawn in ah tua biakbuk pen hong kilam hi. Hong kilam in ah mawhneite adingin ah biakpiakna, Pasian tawh kilawmtatna pen tua biakinn panin ah mi tampi in ah maw, siampite tung panin ah ngah hi. Hun hong paisuk in ah tuate khempeuh pen a lim, ahih kei leh a lim ahih manin ah a tak pen Jesu Khrist hi a, Jesu Khrist singlamteh tunga hong sih ciangin ah siangtho pen mun le siangtho munte ahi zongin ah a kidalnate hong kekkhia in ah, tua a kek khit ciangin ah hih biakpiakna a tuam a, maw, sacrifice system pen hong bei a, Jesu i biakpiakna, Pasian tawh kimaitang tuahna pen Jesu in ah vanah biakpiakna, tua meihal biakpiakna, mate kipiakna pen vanah hong zangto in ah a lim ahi nawn lo, a taktak pen hong kizang ta hi. Tua manin ah temple a kici biakbuk pen hong bei ta a, Judahte in ah synagogue ci in ah pawlpi mite kimuhkhopna, mate, khat le khat kithapiakna, Pasian min phat a, Pasian thu gen a, Pasian thu tangko a, tua bangin ah hun zatkhopna in ah biakinn pen hong kizang ta hi. Topa in biakbuk, biakinn ci mai ni maw, church pen, ute naute, tuni in ah mun danga biakpiakna na neih sangin ah biakinn a biakpiakna na neih, mun danga thu na nget sangin ah biakinn a na thungetna pen tuni in ah Pasian tawh i kinaizawkna pen tua bangin ah hong om suksuk hi. Siampi Laibu a lian 23 a neu 3na bang ci hiam cih leh, ni guk sungin ah na na sem ding uh a, ni sagih ni pen Topa ni siangtho hi a, tua ni na sem lo in ah na om ding uh hi. Bek tham lo in ah bang ci hiam, kikhopna siangtho na bawl ding uh hi ci. A telsiam ni ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ama biakbuk siangtho sungah tuni in ah i kikhopnate, guai, Sabbath ni pen na sem lo ding, mate. Na tu na tate na sem lo ding, tua pen piansakna phawkna hi, tua ci, tua ci, tuate na sem lo ding na om hi thiat leng, tua hi lo hiam i ci a leh, hi lo hi. Leitung nasepna khempeuh maw, tuate khawlbawl a, ahi hangin ah Pasian tawh kizopna hun siangtho neih nadingin ah Pasian in ah eite hong deih hi cih tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam hi. Hih takah kamsangnu genna bang ci hiam cih leh, Topa hong pai ding ni hong nai semsem ahih manin ah khat le khat na kihanthawn un a cih mah bangin ah Satan in ah Khristian tampite a zawhna a hang in ci. Khristian tampite Satan in a zawhna a hang pen bang hiam cih leh, Topa Jesu hong pai baih ding, ahih kei leh Topa Jesu hong pai ding a hun nai ta hi cih a ngaihsutsak lohna hi ci. Ngaihsutsak lohna hi. Ka gen nop pen ah bang, oh, leitung hun sawt nawn lo hi, Jesu hong pai dek ta hi cih i lungsim sungah i neih ciangin ah bang ci, Pasian adingin ah bangci gamtat ding ka hiam, biakbuk bangci danin ah tung ding ka hiam, Pasian tawh bangci kilawmta ding ka hiam cih pen i lungsim ah om ahi ve maw. Ahi hangin ah a hun om lai ei. Laivuan hong nai ciangin ah i buai biang kibuai zaw hamtang ahi ve. Laivuan pen hong gamla lai pian leh hun om lai lele i cih mah bangin ah leitungah Satan in ah i lungsim sungah Jesu hong pai hak lai ding hi. Maw, kiginkholh ding kisam nai kei, hun om lai hi a cihna teng tawh mi tampi tak pen khim hi ci. Maw, tua ahih manin ah i lungsim sungah tuni in ah Adventist i cih pen Jesu hong pai ding a ngaklah takah a ngakte hi cih i phawkna in ah tuni in ah a thakin ah eite in ah biakbuk a zuan a tate hi hang. Kai le, thupiang khat maw, leitungah thupiang taktak khat bang om hiam cih leh, 1961 November 19 ni a thupiang khat om ahi ve. Tua in ah bang hiam cih leh Michael Rockefeller a kici pa, amah pen Harvard University panin ah buaih ngah in ah maw, scientist lam hi in ah mihing pianzia bangci dan in ah music om suksuk a hiam cih tua a kan ding pen buaih ngah khit ciangin ah amah in ah tua research bawl dingin ah Papua New Guinea a kici lamah, tua lamah tembaw tawh pai uh hi ci. Tua Michael Rockefeller pen mi mawkmawk hi lo in ah, a pa pen kua hiam cih leh Nelson Rockefeller hi in ah, tua amau hun lai-a US President, Vice President hi ci. Vice President hi in ah, a pa mi minthang bek tham lo, amah zong mi siam khat hi in ah, tua New Guinea a cih tuikulh ah pai ding na pai uh hi ci. November 17 ni in ah paikhia a, kamsiatna tawh 19 ni, November 19 ni in ah bang thu piang a hiam cih leh, a tembaw uh maw, amau a tembaw a golkhol lo pen tua kibung in ah, tua tak panin ah a tembaw pen kilumlet in ah a van teng, tua teng a kia in ah, kamphatna tawh a lampi mi nih le amah le a lawmpa Dutch te, Dutch minam anthropologist ci in ah mihing pianzia thu a sin mah maw, a lawmpa Dutch mi khat, amau teng li cian hi ci ve. Tua singpek tung a hiam maw, amau i tui sungah a tum theih lo na, tua teng a cian lellal uh hi ci, amau teng pen. Tua in ah ni, tua dan in ah om in ah, a om laitak un ah bang ci hiam cih leh, a gai uh maw, tua lampi mi nih in ah, guai, tuipi hih sehneltak, mate, sehtak pen gamla pian ahih manin ah, no pen hih tengah hong na ngak un la, ko nih in ah, ko pen experience nei ta kei te, ko tui peh ding in ah, hua sehtak ciang nong na pek ding hi ung. Huhna na zong ni un ah, tua khit ciangin ah hong pai kik ding in ah, note hong honkhia ding hi un. Lungkham kei un, hih tengah na om un, na ngak un ci in ah, tua amau pen tui pek in ah, tui peh in ah pai uh hi ci. Amau teng mang, a ni khat ni hong bei, a ni nih hong bei, tua petmah ciangin ah bang ci hiam cih leh, Michael Rockefeller in ah a lawmpa kiangah, lawm, i lawmte zong hong pai nawn lo ding hi inteh. Tua ahih manin ah hih i omna panin ah kei paikhia ning, kei zong sehtak ka tun mateng tui pek ning, tua ahih manin ah pai ning ci. Lawmpa in ah pai ken lawm, hih tengah hong ngak in ci ahih manin ah, i guide te ahih manin ah ngak ni ci. Ahi hanga amah, kei zong pai ning ci in ah tui pek hi ci ve maw, tui pek suak in ah, a lawmpa in tua pen a muh tawpna hi ci mawk ahi ve. A muh tawpna. A lawmpa pen khat guak a om in ah, ka lawmpa la pai, bangci peuhmah ding ka hiam ci. Ni khat a ngak leh a zing ciangin ah, a lampite nih pen maw, tembaw neu khat tawh hong pai in ah, amaute hon ding in ah hong pai in ah, tua pa pen hong hon hi ci. Michael, Michael koi tak a om a hiam a cih ciangin ah, na paikhiat khit uh a sawt khit, tua zawh ciangin ah amah zong tui peh in ah hong pai hi, no kimu lo na hiam? Kimu lo. Koi tak a tham cih zong kithei nawn lo in ah hong mang hi. A pa zong lungkham in ah a manla in ah vanleng tawh tua New Guinea lamah va pai in ah, zon cih tak a zong uh. Ahi hangin ah kuaman mu lo in ah, a upmawh thu bang hiam cih leh, lamkal lakah ngaman, mate, mihing sa ne, ngasapite in ah ne hi ding hi a ci tawh, pawlkhat leuleu in ah bang ci hiam cih leh, ei, sehtak ciang va tung ding, ahi hangin ah mihing sa nete in na na ne hi inteh cih teng tawh, tua teng pan ah beisuak mang hi ci ve maw, beisuak mang hi. Ute naute, tua Michael in ah tuate i lanpiah, mate, lamhilhte i thu na mang in ah na om hithiat leh amah pen a nungta ding hi a, tuni ciang nong koi tak a tung cih kithei lo in ah tua bangin ah hong mangsuak hi. I gennopna bang om hiam cih leh, ei sanga a theizaw om ei, i mun himna ci mai ni maw, eite adingin ah a lauhuai lohna, eite kikep nading i mun bit pen om a, tua pen i taisan ding pen lauhuai mahmah hi. Pawlpi Khristiante i hih leh eite i bitna mun pen pawlpi hi a, tua pawlpite i kikaihkhopna pen biakinn ahih manin ah biakinn sunga a om, biakinn sunga pongmana a tungte, tuate khempeuh in ah tuni in ah mangthanna panin ah Topa in ah hong honkhia pelmawh ding hi cih pen eite i upna lianpi hi. Hih thu tawh kituak in ah bang om hiam cih leh, Sawltak a lian 27na i et ciangin ah Paul in ah amah pen Rom mi mah hi in ah, ahi hangin ah thuman lopi in ah kibawlsia a, Rom mite ahi a leh khuenpiuh chiat om lo a, a kibawlsia thei lo ahi ve, Rom mite pen maw. Tua manin ah aman tua pen lungkim lo ahih manin ah Caesar kumpipa Rom gamah, Rom khuapi ah pai dingin ah tua tengah a yukhan ding hing a cihna tungtawnin ah amau pen khualzin ah Rom khuapi ah pai dingin ah om uh hi. Tua hi in ah lamkal ah huihpite zong, a khuahunte zong hong kikhel ahih manin ah hih tengah khawl phot ni ci-in ah mun khat ah khawl ding ahih ciangin ah a centurion, galkap makaipa in ah tun mengmeng ding ngaklah hi ci ve maw. Ngaklah in ah tua tak panin ah amau pen bang hiam cih leh pai veve. Paul in ah bang hiam cih leh amah thungen Pasian mi ahih manin ah pai loh ding hoih a sak zawk pen pai veve uh ahih manin ah lamkal lakah a ni sawm a sim bang pen huihpi thuak in ah guahpite zu in ah amaute pen tembaw zong pen maw, a yuanlonnate ahi zong sem bangin ah tua bangin ah kibung ding bangin ah om a, mite lungkham lua ni bangzah hiam khitte i tembaw a kibun loh nadingin ah ci-in ah vangik teng paikhia. Vangik teng paikhia in ah a zan zawk deuh khak le ci-in ah tua bangin ah khuahun lak kilamdang thei lo mite pen an ne nuam lo, tui dawn nuam lo in ah thanem mahmah uh, ei teng si ding hi ta ci-a thanem mahmah om laitak un ah bang thu hong piang hiam cih leh Pasian in ah Paul pen hong ho a, Paul aw, lungkham kei in, nang pen na geelna mah bangin ah Caesar kumpipa kiang na tung pelmawh ding a, tua takah Pasian minthan nadingin ah Rom khua na na sem ding hi. Tua ahih manin ah hih taka na tuah thu khempeuhte kong honkhia ding hi. Hih tembaw kisia ding a, hi mah leh khat zong na si kei ding uh hi, ci-a Pasian in ah na na hopih ahi ve. A zing ciangin ah amah in ah tembaw nasem teng tawh a sunga tuang mi 200 val ci ve maw. Tua teng kiangah sanggamte aw, lungkham kei un, tuzan in ah Pasian in ah hong hopih, a na ka sep Pasian in ah hong hopih hi ci. Hong hopih in ah kuamah i si kei ding hi. Ahi hangin ah Pasian thu mang ding, hih tembaw panin ah kuamah paikhia lo ding hi hang ci maw. Paikhia lo ding hi hang. Topa in hong hopih hi, hong bangci hotkhiat ding thei keng, ahi hangin ah tembaw panin ah kuamah paikhia lo ding, kuamah si lo ding hi uh teh ci-in ah Pasian in ah hong genkhol hi. Tua ahih manin lungkham kei un, an ne nuam lote an ne un, lungnuam takin ah Pasian muang un ci hi ci. Ahi hangin tua a gen khit ciangin ah hong veng pah nai lo, kilamdang tuan lo ahih manin ah tembaw nasem pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah i tembaw pen sia ding a, lamethuai lo lua ahih manin ah ci-in ah tembaw tung panin ah gunkuang neute, tua a kihotkhiatna gunkuangte mate, tuate a sim a khia dingin ah amau pen mun danga tai ding ci-a sawm uh hi ci ve. Paul in a theih ciangin ah a galkap mangpa kiang, hihte paikhiasak peuhmah ken. Hihte a paikhiat a leh eite zong nungta lo ding, amau zong nungta lo ding hi, amau nungta lo ding, paikhiasak peuhmah ken ci-in ah a paikhiat ma un ah tuate pen khawlsak hi ci. Galkap mangpan zong pen bang ci hiam cih leh, galkap bupan ah tua hotkhiatna gunkuang neu teng pen a khausat in ah paimang hi ci ve maw. A veka kuamah tuang lo in ah khahkhia mang. Amau teng pen tua tembaw tungah om hi. Pasian hotkhiatna muang in ah tawlkhat khit ciangin ah sehtak tawh a kigamla khol lo mun khat panin ah a tembawpi pen suang khat tawh deihtakin ah kiphukha ahih manin ah a tembawpi hong kikham, hong puak kham in ah tua tak panin ah a singphel nengteng pen tua a tunga tuangte khempeuh in ah na na len tek in ah a tua teng tuitha tawh pen sehtak tungah amau teng a si a mang om vet lo in ah sehtak tungah amau teng tung uh hi ci. Ute naute, tembaw pen Pasian thu le kamsangte in ah pawlpi tawh zong genteh, na na genteh zel hi maw. A gentehna tampi tak om a, tembaw panin ah mite a paikhiate pen na lauhuai mahmah a, a nuntakna bei ding hi a, ahi hangin ah tembaw sungah a om teng pen suakta ding hi a cih mah bangin ah pawlpi pen a thupi mahmah hi. Biakinn i zotna tungtawnin ah ute naute, tuni in ah nang le kei in ah tua tembaw pawlpi sungah kiptaka a om i hihnate a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. A telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bang hangin ah eite in ah biakinn ah pai ding kisam ahi hiam? Biakinn i cih pen pawlpi i biakinn hi a, Biakinn a a pai, a paite pen lihla-yi dingah a pai pen khat vei nih vei khawng hi le lai ve. Ahi hangin ah tuni-in ah na biakinn ah na pai pen na hihna na kilatsakna hi a, pawlpi mi na hihna ahih manin ah pawlpi i cih pen bang hiam cih leh, en pawlpi ci ziau in ah i neu lai-a bang ci hiam cih leh, saptuam pawlpi kici hi mate. Ahi na, Mizote in ah kohhran ci-in ah, tua pen Greek pau a ekklesia maw, tua tak pan a hong pai a ve maw. Tua in ah bang hiam cih leh calling out, leitung nuntakna a leitung mi khempeuh lak pan a Pasian a dingah a kisam tuamte, tua mite eite a paikhawm i hih manin ah tuni-in ah khat le khat i kithapiak dingte kisam ahi ve maw. Khat le khat kithapia in ah, khat le khat kihuh in ah, Pasian thu ngai hang ei, bangmah kilamdanna nei keng i ci ta zongin ah, mate, i tate thu zong la lawm khat le khat i kiho a, meitahai ah i phuai fellowship na teng zong pen a taktak a upna i khansakna hi maw. Papi khat in ci ve. Papi khat in bang ci hiam cih leh, kum 30 sung bang biakinn ah pongman in a kikhawm ing. Tuni ciang dong tua thugen hoih si e ci a maw, ka thangah mahmah zong, na zong thei kei mai ing ci mawk. Tua ci hi ci ve maw, tadensa khat a. Tuate a papi khat in ah bang ci dawn kik hiam cih leh, en o, ka zi neih zawh kum 30 bang hi khin hi. Tua kum 30 sung pen ka lawmnu in ah meh tuamtuam hong huansak hi ci ve. Tua kum 30 sungah pen a koi penpen lim penpen hiam, tua hun a tua ni tua kha a pen lim penpen hi ci a ka ciapteh nading zong thei kei mai ing. Ahi hang ka phawk khat bang om hiam cih leh, tua kum 30 sungin ah tua ka zi an hong huansak mehte zong ante ne kei leng, kei hih bangin ah nungta kei ning ci ve maw. Ahi na, tua mah bangin ah ute naute, tuni-in ah biakinn ah i pai ciangin ah thugente zongin ah i ngaih loh hun zong om ding. Ahi hangin ah i thangah hun zong om ding. I phawk khol loh hun zong om ding. Hih biakinn ah, Pasian biakinn ah na tunna tungtawnin ah na Khristian nuntakna ah hong nosuahsak na theih loh kalin ah maw, hong picing tosaksak pen om ding hi cih tuni-in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. Pastor khat in a pawlpi mi a kikhawm ngei het lo khat kiangah va hawh hi ci ve. Va hawh in ah singtang khua khat ahih teh a meilum awi kawm hi ci ve. Tuate a, sanggampa aw, nang biakinn nong kilat loh zawh la sawt a, bangci dan na hiam a cih teh, pastor pa aw, kei biakinn ah pai ding zong kisam keng, mi thugen zong ngaih ding kisam keng, ken Lai Siangtho sim in ah kei hih ci om in ah tha ngah mahmah lel ing, kei bangmah kisam keng maw, mi thuhilh zong kisam keng ci hi ci ve. A kiho kawmkawm in ah pastor pan bang ci hiam cih leh, a mei awi uh pen, a mei am pen lakhia in ah mun khat tek ah koih hi ci ve. Mun khat tek ah koih koih in ah a thugen kawmkawm a minit 5, minit 10 bang a gente ah a mei am teng pen hong mit in ah meihol hong suak hi ci ve. Meihol hong suak in ah a member pan in, pastor pa aw, na gen nop thei ing ei, na gen nop thei ing ei, zingte a kipan hong kikhawm ta ning ei ci hi ci ve maw. I gen nop pen ah bang hiam cih leh, khat le khat tha i kipiakna, guai, kikhawm in ah i dam hiam ci a khut i kiletna zong pen nuamtuam hi mate. I dam lohna, i haksatnate kiphale kigen khawm in ah, i tate thute ahi zongin ah i genkhopna, Pasian thu i ngaihkhopna, fellowship na pen i thangahna pen hi ei, ute naute. Naupai lai i, mate, i tangzang lopi mahmah biakinn i zotnate zongin ah, nauno teng tawh i zotnate zongin ah, tuni-in ah i tangval lai mahmah in ah, nungakte tangval laite zongin ah, i lawm ngaih pian a om a leh zong mun dang a i kichengsa in ah biakinn sungah kimu leng zong siangtho mahmah hi maw. Tua manin ah hih biakinn tua bangah i tun theih pen, ute naute, a manphat lam damdam in ah phawk ding hi hang ci hong phawksak nuam ing. Thugen siampa khat in ah bang tawh genteh hiam cih leh, sahang le sa tawh gente hi ci ve. No. Sahang in ah a thahat sawm vei ta zongin ah sa pen a mat ding ciangin ah a honpi panin ah man ngei lo hi ci ve. A tangtat tata man ci. En leng zong maw, hih tua geographic lam khawng mate, tua movie lam khawng en leng pen sa in ah bang ci hiam cih leh a tuam tai teng mah na na man hi maw. Tua mah bangin ah pawlpi ah zong ci maw, pawlpi ah zong Satan in ah bang ci hiam cih leh maw, pawlpi panin ah a na tangtatte, Tua khit ciangin ah upna lamah a thanemte pen na na man nuam hi ci mawk hi. Maw. Pawlpi pen khat veivei ciangin ah mi khat hangin ah zong i thanem hun zong om. Mi khat hangin ah i hehsuak i khasiat hun zong om ding, ahi hangin ah tua a mi pen a tuam hi. Pawlpi pen pawlpi hi ci-a i ngaihsut siam kei a leh pawlpi i do a leh cikmah hun in ah kizo ngei lo ding. Pasian pawlpi, ute naute, ZAC pawlpi pen, kei pen a min a pastor hi in ah, kei bang om lohna khat, mate, gamthumna bang zotna nei leng zong pen, kei munah a om ding mi tam lua. Topa in ah hong guang lel ding e, maw. Ama pawlpi eite kei lungkham lo. Topa in ah a tua dingin ah hong sehto, hong sehto zel ding. Tua manin ah pawlpi pen ei i khasiat a leh zong pen, i khasiatna teng mangngilh in ah pawlpi pen i belh tantan ding kisam. Bang hang hiam cih leh pawlpi panin ah a tangtatte tha ngah ngei lo a, Satan in zong zo zaw hamtang hi. Upna lama thanemte zong tua bangmah in ah zo zaw hamtang hi ci. Pongmana kikhawmte upna lama kithanem lo zaw hamtang hi maw. Pongmana kikhawmte pen upna lama kithanem lo zaw hamtang hi. Kai le, ute naute, hih a etteh huai mahmah, Thuciam Thak hun lai-a pawlpite, pawlpi a dingtungte sung panin ah maw, Jerusalem a thu um thakte i kipawlna pen tuni-in ah i etteh dingin ah hong sim nuam ing. Sawltak a lian 2 a neu 42 panin ah i et ciangin ah en leng. Bang om hiam cih leh, amaute in sawltakte hilh upna thu le kikholhkhopna, an lumbal khamna le thungetnate ah kuhkal takin om suak uh hi. Guai, hih takah bang om hiam cih leh, amaute in ah sawltakte hilh thu upna, upna i cih ciang doctrine maw, paizia upna. Tua tha ngah sing, khat veivei ciangin ah sermon pen maw, tua tha ngah sing, tha ngah sing i cih, i tha ngahnate pen i doctrine lehbulh khawng zong hi thei hi. Tua manin ah doctrine i kihilh pen i kip nading ahi ve maw. I tha ngah ma-in ah kip phot ding e maw. Tua khit ciangin ah Pasian thu sinkhawm ding, hih tengah bang, an lumbal kham in ah, an lumbal, bal nen khawm in ah ci-in, an ne khawm cih nopna hi. Tuni-in ah hih tengah i kikhopna ah zong maw, i omna tek panin ah sunteh an ne fellowship lunch, min Mangkangte bang pen fellowship lunch in ah a om bangbang ne khawm uh e maw. Tua pen ei a dingah a tua dan lian mah hih tengah i nekkhop leihleih zong pen khat le khat i kimaingapna le innkuan khat i suahna pen hong kilang mahmah hi maw. Pasian in sawltakte tungtawn na lamdangpite, lim lamdang tampite bawlin mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Thu um mi khempeuh omkhawmin na khempeuh neikhawm uh hi. A neih a lamte uh le a vante uh zuakin amaute kisapna zui-in a hawm uh hi. Hihte khempeuh ah tuate i neih teng gawmkhawm ding cih hi tuan lo in ah, Jesu i hong pai ding nai ta hi. Leitung nate ah kibuai lo ding a, mi hih tengah a kisam zaw mah le zong kipiakkhiatna, kihawmsawn siamna pen maw, tua takah hong i neih ding thupi ahi ve maw. Tua khit ciangin ah, nisimin lungsim kikhatin biakinnpi huang sungah kikhawm uh a, inn khat khit inn khatah an lumbal khamin, lungdam tak le lungsim siangtho takin an nekhawm uh hi. Biakinn bek tham lo, humsel khawng, khuahun hoih le humsel khawng zong a nuam mahmah hi ei maw. Pawlpi khat, memberte khat le khat i kimaingapna innkuan i hihna, Pasian min phat uh a, mi khempeuh maipha zong ngah uh hi. Topa in hotkhiatna a ngah mite nisimin pawlpi sungah kibehlapsak hi. Halleluiah. Tuni-in ah hih i kikhopna le humsel a tuamtuam i thunget kikhopna tungtawnin ah mi thak pen Topa in ah hong behlap to zel ding hi ci tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam hi. Gupngahna a kibehlapna bang hiam cih leh pongmana kikhopnate le maw, tua khit ciangin ah, eite in ah khat le khat i kihawhna, i lungdamna thu i kihopsotna tungtawnin ah gupngahte, Pasian thu telnate pen kibehlap hi ci. Tua khit ciangin ah Korin masa a lian 12 a neu 12na i et ciangin ah Khazih pumpi, pawlpi pen Khazih pumpi ci mawk hi. Biakpiakna, guai, kikhawm kei leng i talent i thei dia. A kikhawm lote in i talent thei lo ding e maw. Bang hang hiam cih leh, lasa siam om ei. Mate, lamakai a tuamtuam, thugen siam zong om ei, thunget a citak zong om ei, an huan siam zong om mate. Tuate khempeuh i kigawm cianah Pasian inah pawlpi khatah tua a kimtaka a nei dinginah hong piak hi mawk ei maw. Talent i cih pen Pasian a kisapna tungtawnah hong pia thei lua. I suahpih talent zong om kha mah inteh. Ahi hanginah na kipiakna tungtawnah Pasian inah talent hoihtak zong nang a dinginah hong pia nuam hi. Tuninah tuate khempeuh piak nadinginah biakinnah i min ap ziau dinginah tua khit cianginah a tua teng tawh lungkim leng cikmah huninah talent kinei lo ding. Aina biakinnah i paina tungtawnah Pasian inah talent a tuamtuam i ukna tungtawnah zong i siamna tungtawnah zonah hong kiguan ding hi. Khangnote nunga trip kipai inah a tua teng pana talent nei zaw deuh teng department head a tuamtuama mawhpuakna kinei ahi ve maw. A dangte zong a pa lo hi peuhmah lo. Tuate pen amau i mun san teka tua kizang ding hi. A cian laite inah a support ding le amaute a hun khat cianginah zong a tua bangah a dingto zel ding. Pasian inah tua banginah hih pawlpi pen hong lama biakinnah Topa innah i paikhopna tungtawninah tuninah eite inah tua phattuamna lianpi nei hi hang cih tuninah a thakinah hong gen nuam ing. Kai le hih a poimawh mahmah kamsang nunah bang ciam cileh Testimony volume 6 laimai 365 ah, hih tengah bang ciam cileh Sabbath hun manpha mahmah pen lupna tungah mawk beisak lo ding hi hang ci. Sabbath hun manpha mahmah pen lupna tungah mawk beisak lo ding hi hang. Sabbath zingsangin innkuan bupin tho baih ding hi hang. Khat veivei te mate ni guk sung deihtaka i sep khitte a, Sabbath ni bel guai tawl dah, i mutsuak nop huai lua hi ei mate. Aina ni khat i off sun hi ven. Ahi hanga hih takah bang eite tho baih ding hi hang ci. Tua in bel note bek tham lo ko innkuan bang hong su geihgeih pian ahi ve maw. Thum vei li vei bang i kiphotphot cianginah a kisam khat om diam, tua pen hanciam leng innkuana mapankhopna pen baih mahmah hi ve maw. Ei, muan tho ta uh ka cih hun uh bang tam peuhmah hi ve maw. Kai le tua khit cianah bang ciam cileh bang tua tho hak leng bang om hiam cileh tho hak leng lungsim nawhsakna tawh maw, kiallap breakfast kibawl bawl ding kisam a, breakfast i hun tawm aih teh a tua teng kibawl kibuai maw. Tua innah bang ciam cileh innkuan sung buaina le lungtomna piangsak hi ci maw. Lungtomna kitotna guai nupa bek zong pen maw, i ki bang khat i lungsim kituak lopi na biakinn a pai leng nuam het lo hi maw. Ko siate bang pen kisia pian inah Pasian thu gen bang ding bang hi leng i bangmah suak thei mahmah lo e maw. Tua maninah a kipatna panah Sabbath ni pen tawlngak ni hi i cih cianginah lupna tunga mate tua banga lum dildel ding hi lo. Tawlngakna pen a taktaka nai 8 sung i ihmut a leh kicing lua. Zingte tho baih ding i cih a leh i khuak zang ven in mate lup baih ding hi sam lo dia mate. Aina Sabbath ni khang pen hun ngah ci ding na tua hi a level thawh kik pen a baih nuam lo, thawh baih pen a baih lo maw. Tua manah eite inah tua banginah maw Sabbath ni pen zang ding hi hang ci ve maw. Tua khit cianginah dena Siampi Laibu a lian 23 a neu 3na ah ahi kikhopna siangtho bawl ding a cih pen maw. Ellen G. White bang ci hiam cih leh hih takah Testimony volume 6 a laimai 42na bang ci hiam cih leh Israel tate in kikhopna siangtho kisam uh ahih leh ei hun nununga siatna tawh a kido maw, ei khangte i hong tuamcip hun lai-in bangzah takinah kisam ding a hiam? Israelte kikhopna siangtho na nei ding uh hi ci-a sehnel gamah Israel mite a sawl a leh tu laitakah hun nununga eite siatna tawh a kimaingat den a tate bangzah takinah kisam ding a hiam? Sabbath ni maw, eite kisam lua hi hang cih tuninah a thakinah hong phawksak nuam ing. Dena i cih mah banginah Sabbath ni inah hih banginah kintaka biakinn ah nong paina uh pen guai ka khantohna thei khol keng na cih peuhmah uh leh maw, Sabbath ni inah inn ah omcip vo. khatvei om leute maw, zongsang to lai ding, zongsang to lai. Na theih loh kala na kha nuntakna pen niam semsem ding hi. Maw, niam semsem ding. Biakinn ah i pai a, i kimeltheihna, thu i ngaihna tampi takin ah na theih loh kalin ah na kha nuntakna pen hong nosuahsak ding hi. Ute naute, tuni-in ah kong phawksak nop in ah bang hiam cih leh, hih taka hong kikhawmte bek tham lo in ah online ah a ngai zongin ah, nidangte a na ngai dingte ahi zongin ah, Kawlgam ah pa pen US ah om in ah, Kawlgam ah innkuan dangte om in ah, pa pen a nasepna zong senpi lel in ah, sumkhak ziahziah in ah, maw, sumkhak ziahziah in ah, a tate in ah, ahi zong a nute in ah nuam takin ah na na, bang hi ahi ve maw. Tuate, pa aw, cikte hong ciah ding na hiam, a cih ciangin, ei, na semsem ing ei, buai hang ei, kong sumkhak kicing lel lo ahi hiam, kong ciah kisam ahi hiam, ci-in ah dawng hi ci. A dawn ciangin ah, a diakdiakin ah nu pen in ah bang ci hiam, pa aw, a taktakin ah ci leng na sum sang nang hi lo maw, kong kisap zaw. Idea maw, nute tate in zong bang ci, pa mel mu nuam. Ute naute, tuni-in ah khat veivei ciangin ah Adventist te pen sawma khat piak kicitak ahi ve maw. I pai ciangin ah zong citak, biakinn zong hong tung, biakinn sepna bawlna ahi zongin ah, a kisam dong pen, a kisam zah pen kingah lua hi. Himah le ute naute, tuni-in ah na sum sangin ah i ngaih zawk pen a mi mahmah hi. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zite aw, na tate tawh hong pai, biakinn ah hong pai uh te mate, na thungetna uh, Topa aw, ka pa mahmah tawh innkuan kim in ah biakinn ka tun theih nadingin ah thungetna i hel ngei hiam? I zite bek biakinn tungsak in ah, ei pen na sem in ah, a tua teng tawh i lungkim a leh khangto nai lo. Adventist, guai, nang bang pawlpi, kei Seventh Day Adventist ci-in ah Sabbath ni-in ah na semsem leng, a taktak a i lungsim khat pen kisuanna nei ding hi hang ei maw. Khat vei nih vei kigen thei kha mah inteh, a tawntung a ding, a kum a sim a dingin ah maw, a taktak a i upna pen a nuntakpih lo, siangtak a gen leng ahi mai i ve maw. Thu ngen ni, Pasian in a lampi hong bawlsak. Guai, i pawlpi sungah Sabbath ni off a lunggulh tantan Pasian in a nasep hoih tak guan hi maw. Pasian in a lampi bawlsak hi. I upate, i deaconte zong in ah tangval pawlkhat, nungak pawlkhat a lunggulhte Pasian in a pia hi. Tu laitakin ah i ngah kei a leh zong mailam hun ah i ngah theih nadingin ah thu ngen ni, Pasian in ah lampi hong bawlsak lo ding hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka tapa a u pen Mangpi sang, Lai Siangtho sang a kah ma-in, amah zong GK saya sem in ah, a pute in zong it mahmah, deihsak mahmah. Nang Sabbath off ngah lo e maw, nang cikte ngah ding, ko innkuan ah thu ngen, thu ngen, thu ngen in ah. Tua khit ciang a, nang cikte ngah ding, na ngen ta na, ci leng hong dawng vet lo e, thum vei khawng ka cihte ngen nai lo ci maw. Aman bang ci hiam cih leh, a lai-a deihtak a gelh in ah, a hoih, a reason hoih tak teng a gelh in ah, tua pen piak ding a ready den e maw. Ready den, a iang a aman pia ngam lo e, pia ngam lo in ah ko thu ngen ngen. Tuate a, khatvei amah zong a na pipi tawh a va nget a leh, aw nang tua kisam maw ci-in ah, tua ni pan a pia ziau e maw. A taktak a Pasian in ah na sem thei lua hi, i pute tungtawn in ah maw. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah nu le pate ahi zongin ah, pasalte zongin ah, zite zongin ah, Sabbath off lote lunggulh ni. I lunggulh a leh Topa'n lampi hong bawlsak ding hi. Na identity kitel in. Seventh Day Adventist pen bang hiam cih leh, Seventh Day a cih ciangin ah Pasian thukham zui in ah Sabbath ni a siangthosak hi a, Jesu hong pai baih ding hi cih um in ah a tangkote. Tua hi teh a, Jesu hong pai baih ding hi cih, mate, tua i tangko ding zong thu khat lai ven, Sabbath ni a na sem a i siangthosak zawh kei a leh ei lam pan zong kisam ding a, Topa in ah tua sem thei lua ahih manin ah tuni-in ah a gen hi hang. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kai le, ute naute, Topa inn sunga i om ciangin ah i natnate Topa kiangah zong puak ni, Topa in ah a lamdang in ah na hong sem ding hi. Tuni-in ah Sabbath off hih banga i kipawlnate bangzah takin a nuam hiam? Sabbath off lo in ah thong sung khatah om lete maw, suakta taka biakpiakna na neihnate, suakta taka biakinn a kilawmtatnate i phawk dan ding maw? Tua manin ah tuni-in ah, Kawlgitte phialphiahte nangawn in ah, ci ve maw, Topa na inn sung lunggulh uh hi. Late phuakpa in ah bang ci hiam cih leh, mun dang a kum 1000 ka om sangin ah maw, Pasian inn ah ni khat bek ka om nuam a, Pasian inn ah kongcing bekin ah zong ka om nuam hi ci. Kongcing i cih ciangin ah security suak ding ahi ve maw. A za lian het lo, a hiang Pasian inn ahih nak leh ka lungkim ding ci mawk ahi ve maw. Pasian inn, Topa inn ah tuni-in ah eite i lungkim zo hiam, a thakin ah kingaihsun ni. Kei leh a tawpna dingin ah hih thupiang taktak khat hong gen ning aw. Galpi nih lai-in ah, galpi nih lai-in ah, Philippine gam maw, Philippine gam ah, Philippine gam pen tuikulh neuneu 7000 bang om hi maw. Tua taka Luzon a kici, Luzon a kici tuikulh neu khat ah, tua taka khua khat om a, tua khua ah Seventh Day Adventist pawl khat om hi ci. Tua laitaka thuthang pen bang hiam cih leh, Japan-te le Mangkangte kido lai hi a, Japan-te pen a lutna peuhpeuh ah bang ci hiam cih leh, mi a muah le that, inn pen halmang in ah, tua bangin ah a kikihta mahmah hi a. Tua takah gal maw, Japan-te hong pai hi, a manlak in ah tai un ci-in ah mi khat pen hong awng hi ci ve maw. Hong awng in ah tua ciangah a inn ah an huan laite zong nusia, tua bangin ah mi pen gam sungah tai kek mang uh hi ci. Ahi hangah tua ni pen Sabbath ni na hi bilbel ahi ve. Sabbath ni na hi bilbel in ah Seventh Day Adventist teng in ah bang ci hiam cih leh, biakinn ah na na pai uh. Biakinn ah kikhawm in ah, no Seventh Day Adventist te Sabbath ni ahi teu ta zong na khuate hong pai lo maw, hong mu le hong dawm lo ding, tai ni, tai ni ci a sam kei. Hi lo, ko Seventh Day Adventist Sabbath ni ko biakinn ah thu ngen ding, i khua a ding ahi zong ko thu ngen ding, ko koimah tai lo ding ci. Biakinn ah om uh ci ve. Pawlpi mi teng biakinn ah om uh, thu ngen la sa in ah om uh hi ci. Galkapte hong pai. Galkapte hong pai in ah bang ci hiam cih leh, tua galkapte in ah a khuasung pen dai dipdep, bangci peuhmah hiam ci-in ah en kawikawi uh hi ci ve maw. En kawikawi in ah, tuate inn neu khat, biakinn neu khat pan ah lasa ging hong za hiauhiau hi ci. Lasa ging a zak hiauhiau ciangin ah a captain pan ah bang, hua taka lasa ging bang hiam, va en sin ci. A nasemte a etsak ciangin ah, a nuai a nautangpa in ah a et ciangin ah, Seventh Day Adventist ci-a Spanish a a kigelh signboard om in ah, a sungah mi pawlkhat om in ah, tuate in ah la sa in ah na om uh. Tua ciangah aman zong lamdang sa, a pu kiangah a manlang a pai in ah, pu aw, hua takah amau biakpiakna nei hi, amaute pen Seventh Day Adventist te hi ci hi. Tuate a captain pa in ah, Seventh Day Adventist e ci. He, a bangtung ua Seventh Day Adventist cih kigelh hi ci. Oh, Seventh Day Adventist pen za ngei ing. Hihte mi hoih hi. Hihte in siatna bawl ngei lo hi. Tua ahih manin ah hih khua zong bangmah susia kei un, zong hal kei un, hih bangin ah nusia ding hi hang, halleluiah. Ci-in ah, tua khua pen bangmah susia lo in ah amaute in ah paisan uh hi ci. Tua khit ciangin ah, tawlkhat khit ciangin ah, mi khuasunga mite hong ciah kik in ah, amaute in ah khuasung kihal vet lo, bangmah kisusia vet lo in ah a om pen a muh ciangin ah lamdang sa. Seventh Day Adventist te a kikhopna zong pen lam, no bangmah tai vet lo maw a cih ciang, ko tai lo, ko biakna nei, ko no a ding ahi zong i khua a ding na thu ngen a cih ciangah, nuvei lamdang si, na thungetna uh hi ding ahi ve maw, i khuabup ah hih banga khuadangte le a ban a hal pen hih bangin ah eite bangmah thuak lo a i om. Na Pasian in ah na lamdang sem ei, Topa in hong ompih taktak ei ci-in ah Seventh Day Adventist ah hon khat hong kipia hi ci. Halleluiah, Topa in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Ute naute, tuni-in ah biakinn i tunna pen mite adingin ah na theih loh kalin ah thupha hi ei maw. Hih tengah na kikhop a, na tanote tawh na kaih liailiai a biakinn na tunna pen nang ading bek tham lo in ah na veng na pam adingin ah thupha hi ei. Thu ngetsak in, Pasian min phat in, nang zong na dam ding a, na vengte, nang hong mute zong dam ding hi cih pen hih tengah a thakin ah hong kilangsak hi. Ute naute, Topa inn ah pai ni. Topa inn ah pongmana a paite, nupa kal ah ahi zongin ah, inn sungah ahi zongin ah, a vai khempeuh ah Topa in ah taisan lo ding hi. Bang hang? Topa adingin ah citak a, Topa inn sungah pongman a tungte lampial ngei lo ding hi. Bang hang? Pasian thuman thutak kitangkona munah a mun a belphung tung i manah tuninah a thakinah eite inah thuman thutak pen a nuntak leh mu takpi ding hi hang. Online tungah tuhun cianginah tampitak om mah hi. Ahi hanginah tuate khempeuh khat veivei cianginah tua ngaingai inah om in. Na ngaih hun ding zong om kha mah inteh, ahi hanginah a takinah hih takah na ngaih ding om a, a takinah i sepkhiat ding om. Online bek tawh Pasian thugen siamte a na ngaih ngaih a leh a tua teng tawh a dang tawh kuamah tawh na kizop kei a leh maw, dena mei-am khat a tuam koih mah banginah damdama thanem lel ding hi hang e. Ute naute, tua mahmah tuninah Pasian biakinn ah pai inah Pasian min phat inah ama thute lungngai khawm a, biakinn pai hahkat inah Sabbath ni Pasian in hong sawl mah banginah ama biakpiakna siangthote mimal bek tham lo inah innkuan inah a neikim a zangkim thei dinginah Topan thupha hong piaksak ta hen. Kai le lungdam. Zak nop ei mite, kei bang tuni a lamdang hi mai inteh lusu vet keng. Nidang hi le vel a nung lamah lusu kha pah pai veng. Topa thupha hi mite, tuni ka et et hi ven a lusu ka zonzon le khat zong mu kei dektak ing. Ina maihun sehna nei ning ina maihun sehna dama mai nipi zat theih le hun hong uksak dina Pa Thang Hau Mung, Pa Daniel Mung, khukdin thungiat hong neihsak dina Pastor Daniel Vom Khan Mung, hanthotna Elder Pau Khan Kim, sumpi hanthawn Pa Mung Tul Tuang, lapawl khangnote, lamakai Pa Do Lun Mung, a tuni mipi nasep a Pasian a dinga i piakkhiat sumpite gen ning. Topa, lungdam ung ei. Nangma inn a pai ding in ah ka kihatthotnate tuni in ah nangman na tanote in sang thei a, nangma biakbuk siangtho sungah mimal bek tham lo in ah innkuan in ah Topa Pasian aw, ka tun theih nang un ah Topa, hun pha, hun kilawm le khensatna kiciante Topa nangman hong piaksak in. Hong pai na tate khempeuh taksa damna, kha damnate le lungsim suahtaknate Topa nangman hong piaksak ta in. Mailam hun ah hih sangah a tamzaw nangma biakbuk sungah Topa nangman hong tunpih a, nangma nasepnate zai a, Jerusalem a nisim a na tate kikholhkhop mah bangin ah hun nuam ka zatna uh na inn siangtho hong suaksak ta in. Tuni, tuhun Sabbath ni siangtho a Topa biakna dingah hong pai a tate khempeuh, a mi siangtho khempeuh tungah a tul thei lo i Pa i hong itna i zong, itna lianpi tawh tatkhiatna a semkhia Topa Jesu i hong itna le kote hong makaih den Kha Siangtho i makaihna tu le a tawntungin eite tungah hong om den ta hen. Amen. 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 Sorry peuhmah ei guai. Laimal en gige in ah. Hial zen hi. Ka lungsim ah i panna la pen om den ei maw. Cidam in nipi khat sung den a siapa na Sabbath ni kikhawm dia cih pen ka lungsim sungah om lua ei. Cidam in nipi khat sung cih bekbek ka lungsim sungah om ei maw. Tua in ah laimal en gige in ah cidam in nipi khat sung ci mawk in ah. Sorry mahmah ei. Kei le, kei le na khawl lai sia. Lungdam hang ei. Tuate a kikhial thei lua hi mate. I an na dingin ah dan piakna hi lai, ahi tuan lo. An a dingin ah thungetna maw, a sem a bawlte a ding a zo a ne a tate khempeuh a dingin ah thupha piakna siapa nong neihsak hen aw le. Thungen ni. Minthanna vangliatna tawh kidim ka biak uh Topa Pasian, zing hun sun hunte nuamtakin nong zawhpih khit ciangin, Topa, kha lam an bek hi lo-in ah ka pumpi uh a dih an le tuite na dih kei manun, nangman hih ka nek ka dawnnate uh ah thupha hong piaksak inla, cidam ludamna, ante suakin khat le khat ki-it semsemna, kipawlnop semsemna le nangma lamah Topa thathak lak semsemna an le tuite suakin, a sem a bawlte na tate mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, hihte hangin ah nangma lamah Topa khantoh semsemna le pawlpi a dingin ah thangah semsemna i theih nadingin nangman a sem a bawl na tate hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka nek ka dawnna tungtawn un ah cidamna le nangmah tawh kinai semsemna, ki-it semsemna ante nong suahsak dih deihin ka Topa Jesu min suangin lungdamin na min siangtho phat kawmin ka nek ka dawn uh thupha hong piaksak in Topa aw. Amen.